Thailand. Mr. Yosapon Nugote, Secretary General of Vocational Education Commission. Mr. Monton Paksuwankap, Secretary General of Private Education. Dr. Niti Nashi, Deputy Secretary General of the Educational Council. Dr. Chayapok Sirak, Chairman of the Subcommittee of PPP TVET Workforce. Mr. Peter Fitzroy, British Chamber of Commerce Thailand. Mr. Andrew Bill, Deputy Head of OECD Center for Skills. Dr. Annika Watanen, the Embassy of Finland. Dr. Tathai Kiratipong Paibun, Office of the National Economic and Social Development Council. Mr. Sitthichai Susuwat, Ministry of Labor. And Mr. Putipong Pongti Gobon, Ministry of Foreign Affairs. Thank you very much and welcome. Please take your seats, everybody. Welcome. Her Excellency Professor Dr. Narumon ท่านศาสตราจารย์นฤมลพินโยสินวัฒน์Thank you very much. ขอบคุณมากๆเลยนะครับ Her Excellency คณะ Professor ท่าน Dr. นะคะ Narumon ศาสตราจารย์ดรนฤมลพินโยสันวัฒน์นะคะท่านนะคะจากสำนักงานเลขาธิการนักศึกษาด้วยนะท่านผู้เข้าร่วมนะที่มีเกียรติท่านผู้บริหารทราบสตรี On behalf of the Office of the Vocational Education Commission, Ministry of Education, Thailand, it is our great honor and privilege to welcome you all to the launch event of the OECD Skills Strategy Thailand Assessment and Recommendations. Today, Wednesday, September 17, 2025. We're delighted to have your presence here this morning. Today's event marks an important milestone in strengthening Thailand's skills system in collaboration with the Organization for Economic Cooperation and Development, or OECD. My name is Rian, and together with my co-host, อัชดาพรแจ้งอักษรสวัสดีค่ะ It's our great honor and privilege to serve as your Master of Ceremony for today's event. And to begin this program, may respectfully invite Mr. Yosapon Nugose, Secretary General of the Vocational Education Commission, to deliver the reporting space. Please welcome him with a warm round of applause. สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะคะ Good morning. สวัสดีครับ
Excellency พนัก Professor นรมน ท่านศาสตราจารย์ดร Minister น of ฤมล พินโย Education สินวัตรซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ Ladies ผู้มี and เกียรติ gentlemen และสุภาพส On ต behalf รี of the Office of the ใน Vocational นามของ Education สำนักงาน Commission คณะกรรมการการ It is อาชีว my ศึกษา great honor ถือว่าเป็นเกียรติอ to ย่าง have ยิ่งเล the ยนะครับ Minister of ที่ Education มี to preside over ท่านรัฐมนตรี the ว่าการ launch กระทรวงศึกษาธิการ of the ประธาน country program ใน phase นะคะ 2 ในการออกนะคะ on developing โปรแกรม skills ที่สอง strategy in ในการ Thailand ที่จะมีการพัฒนาทักษะนี่เป็น The government of Thailand รัฐบาล and ของประเทศไทย Organization for Economic Cooperation EC นะคะ and Development การเพื่อความ or ร่วมมือทางเศรษฐกิจ OECD และการ has been implementing the study ได้ on มีการศึกษา the developing เกี่ยวกับเรื่อง skills strategy in การพัฒนา Thailand นะคะยุทธศาสตร์เรื่อง This ทักษะ study ของประเทศ report ไทย has been ครอบครัวรายงาน completed นั้นนะคะได้มีการเสร็จสิ้นแล้ว with ฉบับ the สมบูรณ์ recommendation โดย for the โดย skills ข้อเสนอ strategy แนะเกี่ยวกับเรื่องยุทธศาสตร์ The launch of ทักษะ The report is informed all related government agency แก่หน่วยงาน on the รัฐที่เกี่ยวข้อง recommendation for เกี่ยวกับ skills เรื่อง strategy of Thailand เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ Today ใน we have the honor of วันนี้ถือ the ว่าเป็น participants เกียรติ from ที่มี OECD different ministry และก็กระทรวง including ต่าง the ๆมากมายเลย including the Embassy of Finland to Thailand Embassy the British นะคะ Chamber of Finland Commerce ของประเทศ เยอรมันไทย การค้า Chamber of Commerce อังกฤษนะคะหอ and การค้าเยอรมัน Irish Thai ด้วย Chamber of Commerce นะคะแล้วก็ของหอการ In ค้า this ไอริช occasion ด้วย I would like to request Professor ขอ Dr. นรมนพินโยสินวัตร ขอเชิญนะคะ Minister of อาจารย์ Education ดรนฤมล to สินรัตน์รัฐมนตรี deliver กระทรวงศึกษาธิการ the opening remarks เปิด please เชิญเลยครับ Thank you very much ขอบคุณมาก Secretary General for your insightful address เลขาธิการนะคะสำหรับคำกล่าวนะคะที่ให้ข้อมูลเชิงลึก Next, it is our great honor to respectfully invite Her Excellency Professor Dr. Nariman Pinyosinwat, Minister of Education, Thailand, to deliver her opening remarks and keynote address. Please join me in welcoming Her Excellency. ได้นะคะแล้วก็ประธานอัครหลักเชิญได้เลยนะครับ สวัสดีค่ะ Good morning, สวัสดี honorable นะคะ guests, esteemed ท่าน colleagues, ladies and gentlemen. It is my honor to preside over the opening of today's เป็น seminar ประธานนะคะของการ on the สัมมนา developing ในวัน skills นี้ strategy in เกี่ยวกับเรื่อง Thailand. การพัฒนา As you are all well aware that our world is undergoing profound transformation in every dimension. We talk about economy, society, environment, technology, and so on. Thailand, like many other countries, is inevitably affected by these transformations. The transition to a digital economy has rendered many traditional skill sets insufficient for future needs. The rapid advancement of artificial intelligence is reshaping the nature of work across nearly all professions. At the same time, demographic change, particularly on the shift toward an aging society, are placing new pressures on employment structures and social systems. Climate change poses an additional challenges to sustainable development. As the COVID-19 pandemic has reminded us, countries with adaptable skill system and flexible human capital, grounded in lifelong learning, are far better equipped to withstand crisis and recover swiftly. The Royal Thai government, through the Ministry of Education, is therefore committed to continuously enhancing the quality of human capital development. This aligns with Thailand's 20-year national strategy and the National Education Plan 2017 to 2036, which emphasize equipping Thai citizens with 21st century competency, which include digital literacy, creativity, complex problem-solving skill, and lifelong learning. The education must no longer be viewed as a mechanism for producing graduates, but as a powerful instrument to prepare our citizens to navigate changes and to serve as a driving force
of national development. We also recognize that skill development is not the mission of any single country alone, but rather a shared responsibility of the global community. This commitment is reflected in the United Nations Sustainable Development Goals, particularly goal number 4 on quality education and number 8 on decent work and economic growth. For Thailand, skills transformation is equally vital for advancing the bio-circular green or BCG economy model, which seeks to balance economic growth with environmental sustainability and social well-being. Building a skilled workforce to support modern agriculture, green industries, clean energy, and knowledge-based creative services is central to this vision. It is therefore with great pride that we cooperate with the OECD under the country program Phase 2 on the developing skills strategy in Thailand as one of its flagship projects. The initiative provides Thailand with in-depth analysis of current and future skill challenges, as well as policy recommendations tailored to our national context. More importantly, it lays the foundation for designing measures that will respond effectively to both domestic labor demand needs and international competitiveness. This collaboration will not only benefit Thailand, but also serve as a model for other ASEAN countries facing similar challenges. At the same time, we acknowledge that developing a robust skill system cannot be achieved by the education sector alone, not by Ministry of Education alone. It requires the integration of efforts across all stakeholders, government agencies shaping policy, private sector driving economic transformation, professional organizations setting standards, civil society fostering awareness and participation, and international partners facilitating the knowledge transfer, technology, and innovation. Under such multi-stakeholder collaboration, Thailand's lifelong learning system will be aligned with the realities of the labor market and keep pace with global dynamics. I sincerely hope that this seminar will provide a vital platform to share OECD's findings and recommendations with the public and private, and to encourage constructive dialogue among all sectors. The outcome of this collaboration will contribute to building a resilient and future-ready skill system, one that strengthens our knowledge-based economy, supports the growth of the BCG model, and secure a stable, prosperous and sustainable future for Thailand. Finally, I would like to extend my heartfelt appreciation to the OECD and all partners for their dedication and cooperation in driving this important initiative forward. Thank you very much. ขอบคุณค่ะ Wow. Thank you very much, Your Excellency. That was, I think, those truly inspiring and insightful remarks, especially on emphasizing the importance of skills development for Thailand's future. Thank you very much. Now, may I have the honor of inviting Mr. Pritipong Buntikobon from Ministry of Foreign Affairs to kindly deliver a statement of support, please. กล่าวนะคะปาฐกถานะคะในการให้การสนับสนุน เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการดร.นฤมล พิญโยสินวัฒน์ท่านผู้เชี่ยวชาญจาก OECD แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในนามของกระทรวงการต่างประเทศ
กับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานในวันนี้เพื่อเปิดตัวรายงาน OECD Skills Strategy Thailand เอกสารฉบับนี้เนี่ยจะวางรากฐานให้ระบบทักษะของประเทศไทยเนี่ยก้าวทันโลกยุคใหม่และยังสะท้อนถึงความร่วมมืออันแน่นแฟ้นระหว่างประเทศไทยกับองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ OECD รายงานฉบับนี้เนี่ยเป็นผลลัพธ์อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณากล่าวนะครับว่าเป็นโครงการ Country Program ระหว่างไทยกับ OECD ซึ่งเป็นสะพานเชื่อมความร่วมมือให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมและสร้างทิศทางที่ชัดเจนในการพัฒนาทักษะของประเทศไทยประเทศไทยได้สมัครเป็นสมาชิก OECD อย่างเต็มรูปแบบมาตั้งแต่ปี 2567 เพื่อใช้ประโยชน์จากองค์ความรู้แนวปฏิบัติที่ดีที่สุดและมาตรฐานสากลในการยกระดับขีดความสามารถของประเทศท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับทักษะคือหัวใจของการพัฒนาทั้งเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิตประชาชนในยุคที่โลกเปลี่ยนอย่างรวดเร็วทั้งเราเผชิญความท้าทายนะครับทั้งประชากรสูงวัยการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและการปรับตัวสู่สังคมเศรษฐกิจสีเขียวและดิจิทัลแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับถ้าเราสามารถใช้ทักษะให้เป็นพลังในการขับเคลื่อนรายงานซึ่งวันนี้จะเปิดตัวเนี่ยนะครับก็ชี้ชัดว่าประเทศไทยเนี่ยจะต้องปรับปรุงระบบทักษะทั้งการศึกษาการฝึกอบรมและตลาดแรงงานให้สอดคล้องกับความต้องการของเศรษฐกิจสถาบันอาชีวศึกษาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับว่าเราสามารถสร้างบุคลากรที่ตรงกับความต้องการของตลาดนักศึกษาเนี่ยสามารถเติบโตเป็นวิศวกรเป็นผู้ประกอบการเป็นแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นอาชีวะเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่โรงเรียนฝึกงานนะครับแต่ว่าเป็นแหล่งสร้างพลังคนทำงานของชาติท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับในฐานะที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการเข้าเป็นสมาชิก OECD เนี่ยเราก็มีบทบาทสำคัญในการผลักดันความร่วมมือระหว่างประเทศโดยเฉพาะการสนับสนุนโครงการ Country Program โครงการนี้ในระยะที่2นะครับร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและกระทรวงแรงงานนะครับเป้าหมายเนี่ยคือให้ประเทศไทยใช้ความรู้และแนวปฏิบัติจากประเทศสมาชิก OECD มาพัฒนาระบบทักษะให้เข้มแข็งและยั่งยืนเป้าหมายสำคัญอีกประการนะครับคือการยกระดับประเทศไทยสู่ประเทศพัฒนาแล้วภายในปี 2580 ผ่านการปฏิรูปเชิงโครงสร้างนะครับครอบคลุมด้านการลงทุนการแข่งขันสิ่งแวดล้อมนวัตกรรมและการศึกษาเพราะฉะนั้นการพัฒนาทักษะเนี่ยถือเป็นหัวใจของความสำเร็จนี้จากการศึกษาของ TDRI เนี่ยระบุว่าการเข้าเป็นสมาชิก OECD จะช่วยเพิ่ม GDP ของประเทศไทยได้ถึง 2.7 แสนล้านบาทเพราะภาคธุรกิจสามารถลงทุนและแข่งขันได้มากขึ้นซึ่งหมายความว่าพวกเราทุกคนในที่นี้เนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในการสร้างความมั่นคงและการความเจริญของประเทศขอเรียนนะครับว่าการกระบวนการเข้าเป็นสมาชิก OECD เนี่ยเป็นกระบวนการปลายเปิดไม่มีการจำกัดเวลาจึงเป็นโอกาสให้เราสามารถได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และขอคำแนะนำจากประเทศสมาชิก OECDท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับการทำงานร่วมกันครั้งนี้เนี่ยคือการเตรียมประเทศไทยให้พร้อมรับมือความท้าทายในอนาคตและสร้างภูมิคุ้มกันให้เศรษฐกิจและสังคม
ให้แข็งแรงและยั่งยืนปัจจุบันเนี้ยหน่วยงานไทยกำลังจัดทำการประเมินหรือว่า Initial Memorandum เพื่อตรวจสอบความพร้อมในการปฏิบัติตามตราสารของ OECD จำนวน270ฉบับโดยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นผู้ประสานงานหลักใน4ตราสารที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาทั้งหมดนี้เนี่ยสอดคล้องกับการพัฒนาทักษะและนโยบายอาชีวศึกษาซึ่งกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่กระทรวงการต่างประเทศยังสนับสนุนการมีส่วนร่วมของไทยในเวที OECD อย่างต่อเนื่องนะครับทั้งการประชุมคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องการประชุมนานาชาติที่สำคัญรวมถึงความร่วมมือทวิภาคีกับประเทศสมาชิก OECD เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์และความรู้ให้กับประเทศไทยจึงกล่าวได้ว่าความสำเร็จของการพัฒนาทักษะในประเทศไทยเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เพราะทุกคนมีส่วนร่วมการนำเสนอข้อเสนอแนะจาก OECD Skills Strategy Thailand ไปต่อยอดจะช่วยสร้างระบบทักษะที่เข้มแข็งยืดหยุ่นและพร้อมรับมืออนาคตท้ายที่สุดกระทรวงการต่างประเทศพร้อมร่วมกับสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อขับเคลื่อนการเข้าเป็นสมาชิก OECD อย่างเต็มที่นะครับรวมทั้งร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการและก็หน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนไทยเราทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างอนาคตของชาตินะครับโดยความรู้ความสามารถและพลังแห่งทักษะของประเทศไทยขอบคุณครับ Thank you very much Mr. Kritikong for your valuable remarks and continued support Great, thank you very much. One important stakeholder in this project is the Office of the National Economic and Social Development Council. On that note, I'd like to invite Dr. Thathai Kiratipong Paibun to deliver his remarks. Welcome. A bigger round of applause, please. Thank you. Your Excellency, Professor Dr. Narimon Pinyo Sinwat, Minister of Education, executives from the Ministry of Education and the OECD, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is indeed my honor, on behalf of the Office of National Economic and Social Development Council, or NSDC, to deliver this remark and to join you at the launch of the OECD Skills Strategy for Thailand. At the outset, NSDC would like to extend our sincere appreciation to Ministry of Education, the Ministry, the Office of the Vocational Education Commission, and the OECD, and all line ministry and stakeholders who have contributed to this important project. This report is the outcome of intensive collaborations, rigorous analysis, and board consultations, reflecting the close partnership between Thailand and the OECD under the country program phase 2. Skills are crucial driver in Thailand's aspirations to become a high-income and developed countries by 2037. In line with our 20 years national strategies, a strong and future-ready skills system will allow us to raise productivity, foster innovations, and ensure that growth remains both inclusive and sustainable. This report marks an important step forward in strengthening Thailand's skills system in addressing emerging challenges, including limitations of economic growth, the impact of global trade on our economy, and limited progress in reducing poverty and inequality. It will also support Thailand in adapting to major global megatrends, such as globalization, technological advance, including generative artificial intelligence,
demographic เปลี่ย shift, นแปลงของโครง and สร้าง climate ประชากร change. แล้วก็เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Thanks to the close collaboration between the OECD and the Ministry of Education, ระหว่าง OECD แล้วก็ the report provides clear and actionable recommendations in three priority areas, which are strengthening the skill of youth in initial education, fostering greater participation in adult learning, and strengthening the governance of the skills system. ผู้ใหญ่ These tailored recommendations will not only help Thailand respond effectively to the current challenges, ทำให้ประเทศ but ไทย also สามารถที่ establish จะ a sustainable foundation aligned with our national priorities. For instance, the 13th National Economic and Social Development Plan set a milestone under the pillar of human capital development and a fair society, the milestone 12. Thailand has a high capability workforce committed to lifelong learning and responsive to future developments, which directly addresses pressure of an aging society and shortage of skilled labor. และเราเองก็ยังมี Embracing these recommendations will not only bring Thailand closer to the OECD standards, but also drive our transformation toward becoming a progressive society and sustainable value-creating economy, as articulated in the vision of the 13th plan. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, this finding could not be timeliner. Thailand is now embarking on its accession journey to become a member of the OECD. This process will require us to align with the OECD standards and best practices across many policy areas, including education, labor market policy, and governance. The insights from this report will directly support this effort by identifying gaps, setting priorities, and guiding reform that brings our skill system closer to the OECD standards. NSDC, together with the Ministry of Foreign Affairs, as the main coordinator for both OECD Thailand's country program phase 2 and Thailand's accession process, are delighted to see this successful outcome of our collective effort. We stand ready to work closely with our relevant ministry and stakeholders to translate these recommendations into concrete policies. In closing, today's event reflects not only the strength of our partnership with the OECD, but also the potential to deepen it further. The report launched today is a key milestone on this journey. It equips us with the tools to transform our education and skills system, and also signals Thailand's readiness to become a constructive and responsible member of the OECD. I thank you. Thank you very much, Dr. Dathai, for your insightful remarks. Thank you. Now, one of the major partners and also long-standing supporters of Thailand's education system, especially in TVET, is actually Finland. And we're going to learn from Finland's best practices and their outstanding achievement in skills development as an OECD member country. So please join me in welcoming Dr. Annika Vatanen, Advisor for Education at the Embassy of Finland in Thailand. Welcome. Embassy นะคะของฟินแลนด์ซึ่งก็ถือว่าเป็นประธานเป็นพาร์ทเนอร์ส่วนใหญ่ Your Excellency, distinguished members of the Ministry of Education and OECSD, thank you so much for the invitation here and for your interest in Finnish education. We have a long collaboration with the Thai Ministry of Education under our MOU, and we are very happy
to continue this collaboration. I have a few minutes to share a few best practices from Finland. Finland is a very small country who's very much integrated into the international community and the UN standards. And I don't want to talk about the official skills development strategy, which is very much in line with the UN goals. Instead, I would like to highlight a few aspects that make Finland maybe stand apart and what's not directly expressed in the maybe in the national strategy. And when you look at Finland, I've been an advisor in education at the embassy now for 2.5 years, and I get many questions about Finnish education. And what I keep thinking about is what is transferable to Thailand, and what we have in common. And what we have in common is an aging population. And that's why one of the most important things in the Finnish skills development thing is that skills development is not only for children. It really is something that's important for the whole population. And when you're 50 years old, you're not too old to learn new skills. So this is a very central aspect in the Finnish skills development. Another aspect is that the skills development, it involves the whole community. Also, in education, it's not up to the, and this happens in close collaboration with the industry, trying to look into the future about what is important in the future. And of course, the national strategy, it has been focusing a lot of digitalization and understanding technology. So that has been an important part. But interestingly, as a paradox, what's happened in Finland now is that the schools have banned the use of mobile phones in schools. And this can also be seen that as an indication that even in today's technological world, where the phones enable a lot of practical use, there is still a need for increasing the cognitive development of the children by using their own brain, so that we don't delegate all the knowledge and skills development we don't externalize it. And also the need that even we are living in a digitalized world, that there is need for social interaction. So the people who live the longest are also the people who have good social connections. And by banning the phones in the schools, we also see increased well-being and hence learning results and social interaction in the school. So this is a learning lesson from Finland that let's still keep the human touch and value interpersonal relations in skills development in all different ages. So this is the central experience from Finland. I'm looking forward to future collaboration and happy to share experiences also further. Thank you. Thank you very much, Dr. Vatanen, for sharing your expertise and insight from Finland experience. Those are highly relevant to our discussion today. Indeed. So through desk research and engagement with government stakeholders, representatives in multiple workshops, over 19 months between 2023 and 2025. Now, the project OECD actually came up with the findings on 20 recommendations across three priority areas that provide strategic policy directions for Thailand. And to share these findings, we are honored to welcome Mr. Andrew Bell, Deputy Head of OECD Center for Skills. Please. หัวหน้า OECD นะคะในเรื่องของนะคะทำงานในฝ่ายเรื่องของทักษะก็จะเป็นคนนำเสนอLet's go to the next slide. Perfect.
Good day, everyone. Kap kun kap. Sorry, kap. Should say. Can everybody hear me okay? Perfect, thank you. So, good day, everyone, and I'd like to thank you for having us here today to talk to you about the launch of the OECD Skills Strategy. My name is Andrew Bell, as mentioned, and I'm Deputy Head of the OECD Center for Skills and Head of Skills Strategy Projects at the OECD. I'd like to begin by expressing my sincere appreciation to Your Excellency, the Minister of Education, for being here with us today and for your inspiring opening comments and for your leadership. So thank you very much for being here and for sharing with us your perspectives. And I'd also like to thank our distinguished speakers from the Ministry of Labor, the Ministry of Economic, or the National Economic and Social Development Council, and the Embassy of Finland. Very, very, very thankful for your times and for your thoughtful comments. And I'd also like to extend gratitude to the Vocational Education and Commission for its support and guidance throughout this project, and also the entire national project team here in Thailand, who have played a valuable process in helping us to guide us through this project, to share their insights, so that we can make sure that this project really speaks to Thailand. And in that vein, I'd also like to thank all of the various officials from Thailand and stakeholders in Thailand who shared their time and insights, including those from the Office of the Education Council, the Ministry of Education, the Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation, the Ministry of Labor, and the National Economic and Social Development Council, and many more in the country who have also shared their time and perspectives. We very much appreciate it. Your active engagement has helped to shape the analysis and the recommendations contained in this report. So this has been a collaborative effort, and I think that's important to stress. This has not just been the OECD coming out here and saying, this is what we think. This is about an engagement with Thailand, learning from Thailand, and understanding together what some of the opportunities and some of the challenges are, and coming together to put forward some recommendations for Thailand. So this is not just the OECD imposing its view. This is a shared effort. So I want to thank Thailand very much for the spirit of cooperation and collaboration with us on this. In my presentation, I'm going to briefly outline the project, the context, the objectives, and the core features, as well as the scope of the recommendations. In the next section, I will go on to speak more about the specific recommendations themselves. Right now, I'm going to speak about the context more broadly. So to start here, I'd like to explain why skills matter. Skills are the foundation for a thriving economy. They drive productivity, they spark innovation, they strengthen social cohesion, and they support well-being. And most importantly, in the time in which we're living, they build resilience in the context of change. And most certainly, we're living in a period of rapid change. In short, investing in skills means investing in people, empowering individuals to succeed, and also enabling societies to prosper. Going the wrong direction. Here we go. Perfect. For Thailand, skills are the key to unlocking potential in a rapidly changing world. Globalization is reshaping economies. To move up global value chains and generate high-value jobs, Thailand will need to invest in skills that fuel innovation and productivity. At the same time, ongoing trade disruptions create risks for Thailand, exposing many workers and many firms in Thailand to increased volatility in global markets. These disruptions underline the need
ธุรกิจ for ภาคส่วนต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการ a more resilient skill system that is able to adapt to changes in skills demand and also safeguard Thailand's competitiveness moving forward. Digitalization and artificial intelligence are also transforming the nature of work and indeed how we live. Those equipped with advanced digital skills will thrive, and those without risk being left behind. As technological change accelerates, we must expand access to digital skills training and put in place policies that support smooth transitions between jobs. Climate change presents yet another defining challenge for Thailand. With its net zero target for 2065 set, Thailand has the opportunity to turn the green transition into a driver of economic growth, but only if it has the green skills necessary to support that transition. And then finally, demographics. Thailand's old age dependency ratio is set to more than double by the year 2050. Now just think about that. That is not unique to Thailand. We're seeing it all throughout OECD countries, but you do have a rapidly aging population that has important implications. You need to raise productivity of your workers to support an aging population. You need to extend the working lives of people and also in all of that to sustain economic growth moving forward so you can continue to be prosperous. I'm going the wrong way. Investing in skills also is essential for strengthening Thailand's socioeconomic performance and addressing long-standing challenges. Over recent decades, living standards have improved markedly in Thailand. Yet today, growth is slowing and certain structural pressures persist. Key sectors such as tourism and automobiles are under strain, and the shifts in global trade continue to weigh down on the economic outlook. The growth in 2024 was relatively modest, 2.5%, and in 2025, growth is continued to projected to be sluggish. At the same time, Thailand's GDP per capita has made little progress in catching up with the OECD average. As this figure shows, it has remained broadly stable at about 40% of the average OECD level over the past decade. Inequalities also remain deeply entrenched. Households in the richest quintile consume 6 times more than those in the poorest quintile. And stark regional disparities exist, with Bangkok performing well ahead of other provinces and rural areas quite significantly on multiple measures of performance in education, skills, economic growth, etc. Informality presents another major challenge, with approximately 65% of workers in Thailand engaged in informal employment. Skills can help Thailand improve its outlook. By investing in certain skills, and also not just by investing in those skills, but also using those skills effectively, because countries can develop good skills, but only get the full benefit of those skills if those skills are being used well. But if Thailand does that, it can raise its productivity, stimulate innovation, and also build a more inclusive and resilient economy moving forward. Thailand has made remarkable progress in building a stronger skill system as well. Access to education has expanded dramatically at all levels of education. Today, secondary education reaches all students in the country, matching the OECD average and surpassing many other countries in the region. So that's something to be very much proud of. Thailand also stands out as a leader in vocational education and training in the region. Around 14% of secondary school graduates in Thailand participate in vocational education and training. This helps to ensure that many young people here, that I should say is the highest in the ASEAN region, and this helps to prepare many young people for a changing labor market. There's also advances taking place in the governance of the skill system. New mechanisms for cross-ministerial collaboration have been put into effect, ensuring greater coherence and alignment between skills policy in the country. And finally, skills are now firmly anchored in Thailand's national agenda,
embedded in long-term strategies that place human capital at the core of Thailand's development ให้กับเรื่อง vision. ทุนมนุษย์เนี่ยเข้าไปในส่วนที่เป็นวิสัยทัศน์ของประเทศไทย But despite this progress, Thailand still confronts certain persistent skills challenges. The 2022 PISA assessment, and the PISA assessment is the Program for International Student Assessment, which looks at the performance of 15-year-olds across the world in terms of their foundational skills development. Found that Thai students perform below many of the regional peers, and underscoring the need to further strengthen foundational skills development among youth in the country. Also, while access in education has widened, equity continues to remain an issue. So access has improved dramatically. That is a very good story, but still there's gaps in participation that need to be addressed, gaps by income level, by location, and also by school type. And this is limiting opportunities for far too many learners. Skills mismatches are another persistent challenge that you're probably already very well aware of. There's growing disconnect between the skills that people are developing and those that are in greatest need in the labor market. For example, overqualification is widespread, with 1 in 3 highly educated people working in jobs that require low or medium skilled skills. Meanwhile, employers report significant shortages of science, technology, engineering, and math skills. So this is telling us that you're not over-educating people. It's the fact that many of the people that you're educating to a high level are not necessarily developing the skills that are most in demand in the labor market. Adult learning participation is also low. In early 2023, only 10% of adults reported taking part in any sort of training, this despite rapid changes in the world of work. We're going through a period of rapid change, and it's very much important that people are developing their skills on an ongoing basis, so important that that improves. These challenges call for a coordinated national skills strategy to ensure people develop the right skills at the right time for the right jobs. ในการที่จะมีทักษะที่เหมาะสมนะคะจำเป็นต้องมีให้ความทักษะที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสม It is in this context that the OECD Skills Strategy was developed for Thailand. The project applied the OECD's proven skills strategy framework to deliver a strategic and comprehensive assessment of the performance of Thailand's skills system. This framework has already been successfully applied in more than 25 countries internationally to help them to develop and use their skills more effectively and to strengthen their skills systems. It is built around 3 interrelated dimensions. The first is ensuring the development of skills across the life course throughout life. So it's not just about education, it's also about developing skills in all contexts. It's about using skills effectively, both in work and life. As I've mentioned, you can do a good job of developing skills, but not get your full economic and social benefit from your investments in skills if those skills are not being used fully and effectively. And strengthening the governance of the skill system, which underpins performance in both the development and use of skills. Together, these pillars offer a holistic approach to building a stronger, more responsive, and more inclusive skills system. The objective of this project was to support Thailand in building a resilient and inclusive skill system, as I've mentioned, one that can drive economic progress and deliver on the country's development vision and ambitions. More specifically, the project supported Thailand by mapping the skill system to understand all the policies, institutions, and actors who have an impact on supply and demand for skills, by identifying policy priorities to target your investments in those areas which have the greatest potential for improving skills outcomes. In any country, there are many things that you could do to improve. It's not unusual when we go out, we speak to countries and say there's areas where you can improve. Every country has areas which they can improve, and that's important context for this discussion. So part of what we're trying to do here is to say, of the many things where you can improve, like any other country, here are some areas where you could which would be best to focus your attention. And also work on identifying good practices to support evidence-based policy making and making tailored recommendations and identifying considerations for the implementation of those actions. And finally, raising awareness to support action to improve policy performance.
The project followed a clear and structured process. First came the scoping phase, where we identified Thailand's key skills priorities. Then an assessment phase where we gathered evidence and refined the main opportunities for improvement in the country. Then the next phase was the recommendations phase, during which we developed targeted evidence-based policy proposals and tested them with you. And finally, the launch, where we publish and present the final report, which is where we are today. As I've mentioned, the project has been a truly collaborative effort, built on the knowledge and insights of government officials in Thailand and stakeholders here in Thailand. Beyond written inputs that we've received from you, we've also tested our analysis and refined our recommendations through a series of in-depth consultations, which have been most valuable. These discussions were vital. They ensure that the strategy is firmly grounded in Thailand's context and aligned with national priorities. We're sincerely grateful for the many valuable contributions that we received from you. Without your help, we would not have been able to present the report that we're able to present to you today. So you're play a big role in that. And they've helped us to shape the strategy, not only its ambitions, but also make sure that they are practical, actionable, and tailored to Thailand's unique context. Overall, this project supports Thailand in advancing a more coordinated and effective approach to skills policy, both for the medium and the long term. Building on Thailand's recent reforms and strategic initiatives, the report presents 20 tailored recommendations, offering clear, high-level policy direction across 3 priority areas. To ensure these recommendations are actionable, they are each supported, or in total supported by 60 concrete measures or concrete actions. These specific actions are designed to turn strategic ambition into practical progress. Strengthening the skill system, delivering real benefits for workers and for learners in the country, and supporting Thailand's broader economic and social development goals. ให้สอดคล้องนะคะกับเรื่องของเป้าหมายการพัฒนานะคะเศรษฐกิจ The recommendations are organized around 3 strategic priorities. The first is to strengthen the skills of youth in initial education, ensuring that they leave school better prepared for the world of work and for life. The second emphasizes the need to expand participation in adult learning, so that workers of all ages can adapt, upskill, and thrive in a rapidly changing economy. The third emphasizes the importance of further strengthening the governance of Thailand's skill system, ensuring policies are well coordinated, inclusive, and responsive to emerging challenges, but also able to take advantage of new opportunities. In the next session, I will describe these priorities in more detail, along with the recommendations designed to help them move into action. Overall, the guidance contained in this report provides Thailand with a strong foundation on which to build its own strategy and its own implementation plan. It should be noted that additional efforts will be required by the Thai stakeholders to sequence and prioritize the policy actions and investments. In some circumstances, further work will be needed to determine the most effective approaches for the development and implementation of those policies. To achieve these objectives, Thai stakeholders will need to continue their productive collaboration to identify roles and responsibilities for the development and implementation of these actions. By putting these recommendations into action, Thailand can shape a skill system that is more resilient, more inclusive, and better prepared for the future. So thank you very much for your attention. I look forward to continuing our discussion in the next session, where I'll talk to you about the recommendations in more detail, but this gives you a high-level snapshot of the context of the project and the broad policy directions. And so I look forward to speaking to you in the next session when we'll get into that more detail. Thank you very much for your time. Thank you very much, Mr. Bell. Thank you.
Right. So thank you again for sharing OECD's interesting findings and providing us with such valuable perspective and foundation for today's conversation. As mentioned, we're going to hear more about it in session 2 about recommendations. Hopefully that will help shape policies in Thailand. So, Pin, what do we have coming? What do we have coming up next? At this point, we will have a group photo session. All right. For our first group photo session, may we kindly invite our distinguished officials seated in the front row to join us on stage, please. เจ้าที่อาวุโสเนี่ยนะคะเชิญอยู่ข้างหน้า And Mr. ยศพลเวนุโกเศษ เวนิโกเศษท่านยศพล Mr. มณฑลครับ ท่านมณฑล ดรนิตินาชิต ดรนิตินา Dr. Chayapuk, ดรชัย Mr. Peter Fitzroy Mr. Andrew Bell, อันรูเบล please ด้วย join ด them. รอานิกาฟัชเนน Dr. ทัทไทยเกียรติพงษ์ไพบุญครับผม Mr. สิทธิชัยสุขสวัสดิ์ and Mr. พุทธิพงษ์ปวนกิจกุบลครับผมเชิญครับ มาข้างหน้า อันนี้เป็นเซสชั่นแรก Beautiful. We kindly ask our officials to remain on stage for the second group photo session. We would like to invite all officials seated in the second row to join them on stage, please. ท่านสมฤดีชมฉิมมุสิกผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการอาชีวศึกษาเอกชน ท่านภูวดลมิ่งขวัญผู้อำนวยการสำนักวิจัยพัฒนาการอาชีวศึกษา ท่านเบญจวรรณปกป้องผู้อำนวยการสำนักอำนวยการ ท่านดรธนภัสแสงจันทร์ผู้อำนวยการสำนักความร่วมมือ และท่านผู้เชี่ยวชาญในการดำเนินงาน OECD Skills Strategy in Thailand ดรรังสรรค์เทพมนตรี ดรศศิรัตน์วีระไวยทยะ ดรปานเทพลาภเกษร ดรกมลศักดิ์สุรดมค่ะ Please join them on stage. Thank you. ขอเชิญบนเวทีเลยค่ะ All right, great. Thank you very much, everybody. ทุกท่านค่ะ Thank you. Now we'll take 10-minute coffee break. Refreshments are served just outside this room where a press conference will also take place. So please enjoy your break and we'll see you shortly after the break. It's going to be 10 minutes coffee break, everybody. So we'll see you here back in the room after 10 minutes. ครับเราขอเชิญกลับมาหลังจาก10 นาที There will also be, again, refreshments will be served outside of the room, and there will also be a press conference. แล้วก็จะมี All
Clicker. No clicker here. ที่บอกนะท่านเป็นรองนะฮะรองหัวหน้าศูนย์ทักษะของ OECD Center for Skills ของ OECD Sure. Great. Perfect. Thank you very much. Good day once again. Can you hear me all well? Thank you very much. Great. So it's a privilege to return again to present to you the recommendations of the OECD Skills Strategy for Thailand. As noted earlier, the strategy is a result of a close collaboration between the OECD and the Royal Thai government. The recommendations are designed to help Thailand to build a system that is more resilient, more inclusive, and better equipped to navigate the challenges of the future, be they trade disruptions, technological changes, the transition to a green economy, or an aging population. In my earlier remarks, I outlined the context for this particular project. In this session, I'm going to speak to you more about the priorities in greater detail, as well as the recommendations. So pointing to the future and looking at how they can support Thailand's ambitions for a stronger and future-ready skill system. As I noted in my earlier presentation, the recommendations are focused on three priority areas. The first is strengthening the skills of youth in initial education so that every student leaves school better prepared for work and for life. The second highlights the need for expanded participation in adult learning to ensuring that workers of all ages can adapt, can upskill, and thrive in a rapidly changing economy. The third stresses the need to strengthen governance of the skill system even further, making sure that policies are well coordinated, inclusive, and forward-looking so that they remain
effective in meeting future challenges, but also in taking advantage of new opportunities. For each recommendation, there are a number of detailed policy measures that are designed to turn these policy recommendations into action. These measures can be found in more detail in the report. It's a rather long report, but I do encourage you to take a look at that to see all the richness of those recommendations. I will only be able to go over them in a very general sense here. So I'll take you through each of the priority areas in detail now. The first priority area focuses, as I mentioned, on strengthening the skills of young people in initial education, ensuring that all students have high quality, relevant, and inclusive education is vital for success. Whoops, I need to change my slide. It equips Thai youth with strong foundational skills and nurtures positive attitudes towards lifelong learning. And this will be absolutely critical in the future. We keep hearing about how the world is changing, technological progress, artificial intelligence, trade disruptions, etc. People are going to need to be They have been for a long time, but even more in the future are going to be needing to upskill and reskill regularly. So positive attitudes to lifelong learning important. Within this area, we've identified 3 key areas for improvement, and I'll take you through each of these. The first key opportunity for Thailand is to raise the quality and relevance of initial education. Strong foundational skills and a positive attitudes towards learning are indeed essential for success in further education, in life, and work. Yet PISA results, as I've mentioned before, show that Thai students are performing below several regional peers, so several peers in the ASEAN region, and average mathematics scores are both below the OECD average and the ASEAN average. This underlines the urgency of making initial education not only more accessible, which Thailand has done a very good job at, but also high quality and better aligned with the needs of the labor market. So, to ensure that initial education delivers strong, relevant skills, the OECD has 2 main recommendations. First is strengthening the process for reviewing and implementing a new curriculum. While there has been recent successes, such as the updated 2019 core competency framework, the education system has gone more than 2 decades now without a comprehensive curricular reform. A new curriculum is needed to prepare students for a changing world of work. And teachers and stakeholders should be closely involved in that process to ensure that the curriculum reflects the realities of the classroom, but also the realities of the labor market and society. And teachers should have sufficient time and training to ensure a smooth rollout of that curriculum. Thailand can leverage also, the second opportunity I should say, is enhancing vocational education training through high quality work-based learning opportunities. Thailand can leverage its many micro, small and medium-sized enterprises better than it has already to expand work-based learning opportunities so people can, coming out of school, come out with real-world experience. And they also need to use skills data better to inform VET program provision. So understanding what are the skills most needed in the labor market. It's good to have VET. It's important that VET education responds to changing needs. Together, these steps will help align education more closely with future labor market needs. The second opportunity is to foster high-level skills among youth, essential to support Thailand's ambitions to move towards a more innovation-based economy. High-quality career guidance is an important aspect of that, helping students choose pathways that not only fit their own interests and aspirations, but are also well aligned with the needs of the labor market and your future ambitions. Yet access remains limited. Only 12% of students in advantaged schools and 7% of students in disadvantaged schools have access to career guidance services, so that not very many. And many teachers who act as counselors lack formal training as counselors, all of which may be contributing to mismatches between aspirations and opportunities. Our recommendation is to strengthen career guidance by training more qualified counselors
and better supporting teachers. Thailand could, for example, incentivize formal qualifications for counselors, to offer competitive benefits to attract more counselors into the field, and expand career guidance training for teachers who are performing counseling functions. Higher education, of course, plays a vital role in developing higher level skills, of course. Yet higher education enrollment in Thailand is just 49% compared to the OECD average of 79%, so 30 percentage points difference. Our recommendation is to expand access to higher quality, high education. This can be achieved by strengthening quality assurance mechanisms and promoting online and distance learning. This can help to ensure broader access, raise attainment rates in the country, and support Thailand's goal to attract more students from abroad to study in Thailand. The third opportunity is to reduce inequalities in educational outcomes. Regional disparities are stark here in Thailand. As this figure shows, students in the north, the northeast, and the south have much lower completion rates than students do here in Bangkok. The OECD recommends bridging these gaps by improving access to high-quality teaching. This means incentivizing teachers to work in rural communities, training them for multi-grade classrooms, where they're often having to operate, and using digital tools to connect qualified teachers with rural areas. Digitalization allows us an opportunity to bring a different quality of classroom to remote and rural communities, and we should take advantage of that. Children from low-income households face major barriers to quality education as well, from school costs to limited access to teachers and resources. As a result, they're far more likely to be out of school. Nearly 29% of students from the poorest quintile are out of school compared to just 2% from the richest quintile. That is a stark difference. Our sixth recommendation is to support low-income students through both financial and non-financial measures. This includes better targeted financial aid, stronger parental engagement, and awareness raising so that disadvantaged groups have a better understanding of the resources, the programs that are already available to them. Now I'll focus on the second priority area, which is to foster greater participation in adult learning. Today, too few adults in Thailand are engaged in training, whether that be non-formal or formal educational training. As this figure shows, only 1 in 10 are indeed participating. This leaves many workers without the chance to adapt, to improve their livelihoods, and also to contribute more fully to the nation's progress. So this is a lost opportunity. Expanding access to adult learning is not optional. It is indeed essential. It is a foundation for a workforce that is resilient, inclusive, and better prepared for the future. By supporting lifelong learning, Thailand can ensure that its people keep pace with rapid economic and technological change. So to strengthen participation in adult learning, we've again identified 3 opportunities for improvement, and I'll now speak about these. The first opportunity is to raise the quality and relevance of adult learning in the country. Thailand already has systems in place for quality assurance, but they remain fragmented and overlook non-formal provision. So provision outside of formal education, training, for example. The OECD recommends strengthening both internal and external quality assurance mechanisms across all types of provision. This means extending quality frameworks to all providers, helping them all to evaluate their own performance, and introducing quality labels to build trust in the training system here in Thailand. Equally important is ensuring that the training meets the needs of the labor market. People will only access training if they feel that it's actually going to help improve their lives. As a result, the recommendation calls for aligning adult learning and educational choices with areas of skills shortage. I've already identified earlier that skills shortages are a challenge in the country. To achieve this, Thailand could make better use of skills data to, for example, create a list of critical skills that are in high demand in the economy, to provide guidance to people about where they may want to study,
and offer also financial incentives to both students and also to providers to steer people into those high-demand fields that match those areas where skills are in demand. The next opportunity is to remove barriers that prevent adults from learning. The biggest barrier reported by adults in Thailand is time. 44% of adults simply say they do not have enough time to learn, which may not be surprising as the Thai workers are among the most overworked in the world. This is why recommendation 9 is to expand flexible learning opportunities, make it easier for them to access learning. This would include raising awareness of what's already available to them, to promoting training leaves, and considering the possibility of time counts. So being able to book, for example, overtime, time not taken on leave, in order to participate in training. But time is not the only barrier. Motivation is a very key barrier. It's very low, an overwhelming 92% of adults in Thailand say that they have no interest in learning. Now, this is not unique to Thailand. You see these kind of stats around OECD countries as well. It's adults have busy lives. They've got children. They've got jobs. They've got many responsibilities. They have many important things to do. It's not easy to encourage adults to go until they feel the threat that their job is going to disappear. But those things don't often happen until they're upon you, and then it's too late. So you need to take the time to foresee the future, to think about how I can ensure that I remain employed, gainfully employed. So it's really important to work on that motivation. It's not a unique issue to Thailand by any means, but it is a bigger issue in Thailand than it is in many other countries, something you definitely need to work on. To respond, recommendation 10 calls for a stronger financial and non-financial measures. This could include national awareness campaigns, tax deductions, payback clauses, or indeed individual learning accounts. Together, these measures can make adult learning more accessible, more appealing, and more relevant, and therefore encourage more people to take part. Because we need them to be ready for the future. The future, we've always said this in the past, as long as I've been working in this area, the world is changing quickly and people need to be prepared for it. But that's never been more true than it is today. It is changing very, very rapidly. The final opportunity in this particular priority area is to boost participation among disadvantaged groups. Closing the equity gap and empowering those most at risk of falling behind. A key focus must be on the informal workforce, which makes up 65% of Thailand's workforce. People who are employed informally, they often lack access to employer-supported training. Their skills often go unrecognized. And because they tend to have comparatively lower levels of education and digital literacy, it's harder for them to indeed engage in education and training. The OECD recommends targeted action to improve access for these workers. This could include subsidies for training in sectors where you see large numbers of informal workers, as well as outreach campaigns, once again to raise awareness about the opportunities and the benefits of learning. In many cases, you have policies in place, but the people perhaps are not aware that they are available to them. By reaching out to those in the informal economy, Thailand can help to ensure that these people learn and grow and are better able to contribute to Thailand's future prosperity. Another disadvantaged group, other disadvantaged groups, I should say, would also benefit from greater access to adult education training in the country, particularly low-skilled and low-income adults, individuals from cultural minorities, and adults with disabilities. The OECD recommends expanding learning opportunities for these groups as well, both through online and community-based approaches. This means increasing access to online learning, especially in rural areas, investing in increased connectivity, and expanding digital skills training. At the same time, it's vital to strengthen local structures, such as local administrative organizations and community learning centers, to ensure community-based learning is accessible, inclusive, and indeed effective.
The final priority area is to strengthen the governance of the skill system in Thailand further. A strong governance is essential for building a skill system that is adaptable, efficient, and inclusive. Skills policy cuts around across many government portfolios, and you can see that because of the many different government agencies involved in this particular project. But typically, ministries responsible for education, higher education, employment, labor, economy, research, innovation, and many others. As a result, success depends on three important things: effective coordination across government, so that's across ministries and agencies in government, but also across different levels of government. Also important is meaningful engagement with non-governmental actors. When you're talking about skills, as opposed to just education, skills are developed in many places. They're developed in education, they're developed in the community, they're developed in the workforce, and there are many different players who have an impact on the development and use of skills. Therefore, it is very important to have active engagement with those stakeholders to benefit from their knowledge, benefit to their insights into why people aren't learning, what could be done to encourage their learning, and to engage them to help support you in encouraging people to take up learning opportunities. And the use of robust integrated information systems, of course, is very important as well, making sure you've got connected data, that is being shared effectively and properly across ministries, and that it's been made available to policymakers, individuals, education training providers, so that everybody is able to make informed choices. Four key opportunities have been identified to help achieve the same. So the first opportunity is to strengthen Thailand's strategic capacity in skills policy. This means setting clear, high-level goals and translating them into actions that deliver real impact. Recommendation 13 calls for the development of a national skills strategy that brings coherence across many existing plans and strategies related to education skills that you have in Thailand, and there are many, such as the higher education plan, the vocational education training strategy, the national skills development plan, and the national plan for education. Thailand could choose to create a single integrated strategy, perhaps based on the work that we've done through this particular project, or at the very least improve alignment and coordination among the existing strategies that exist. Either way, success will depend on having a formal mandate, so clarity, a clear roles and responsibility, who is doing what, clear accountability, so making sure that we understand what everybody, whether people are achieving their targets. You need monitoring and evaluation frameworks in place so that you know that that's indeed happening, and you need strong evidence to be making informed decisions. Recommendation 14 focuses on putting these strategies into action. To achieve this, Thailand could appoint champions to build awareness and drive momentum. We've worked with many countries across the world, as I mentioned before. We've recently published a report that highlights what we've learned about what works, and one of the things is having champions. High-level people that could be from government, they could be from outside of government, but who are respected and are able to convey to people the importance of this. Adopt a strong implementation practices, so making sure that you go beyond developing strategies and plans, and that these become implemented in reality. There's lots of countries that are very good at developing strategies and are challenged in making sure that those become part of action. And part of that is establishing monitoring systems to track progress and hold all stakeholders accountable. So you understand who is set to do what, and take a look and track and indeed to see that that's happening and follow up and report on that. The second opportunity is to adopt a whole-of-government approach. Ongoing collaboration across government is essential to ensure that Thailand's skill system remains responsive and effective. This means coordination both horizontally across the many ministries and agencies responsible for skills policy. It also means vertically between national and subnational levels of government, because skills is not something that only happens at the national level, it's also something that happens at the subnational level. To strengthen horizontal coordination, Thailand could establish a dedicated interministerial body for skills policy, where this can be discussed and worked on collaboratively. This
This could build on existing structures such as the Education Council or the National Qualifications Framework Committee. Informal networks could also support greater integration as well. At the vertical level, Thailand could enhance subnational capacity through pilot initiatives, targeted support, and also direct engagement with those subnational entities. Appointing provincial skills coordinators and forming collaborative networks can also be very important for encouraging peer learning between them and also ensure local perspectives are being reflected in national policies. Together, these steps would help to create a more coherent, inclusive, and effective governance system for Thailand. The third opportunity is to improve stakeholder engagement in the governance of Thailand's skills system. Strong engagement ensures that policies are inclusive, grounded in the realities of Thailand, and aligned better with economic and social goals. This means working closely with the non-governmental actors, whether it be employers, unions, education training providers, civil society organizations, etc. People who hold valuable information that can support the development and implementation of effective skills, policies, and strategies. While structures like sector councils already exist in Thailand, their participation is uneven, and that can be further improved. Especially civil society organizations and hard-to-reach groups are not participating, which you see in this figure here. The OECD recommends strengthening both the capacity and mechanisms for stakeholder engagement. Thailand could, for example, build on existing bodies, as I've mentioned, expand sectoral involvement, also introduce new tools, and offer capacity-building support as well. Recommendation 18 calls for positive, proactive outreach to underrepresented groups in the country. This could include using more diverse methods of engagement, offering localized support through provincial and local authorities, and strengthening representative bodies and umbrella organizations in the countries. By doing so, Thailand can help to ensure that every voice, especially those who often are unheard, helps to shape the future of Thailand's skill system for the benefit of all. The fourth and final opportunity is to improve Thailand's skills information system. Better data are essential to guide decisions, track progress, and anticipate future skills needs. Recommendation 19 calls for stronger data collection and smarter use of that information. Good data empower policymakers to design evidence-based policies and help individuals to make informed choices about education, training, and careers. Achieving this will require close collaboration to identify gaps and adopt technologies that enable data sharing and use. The final recommendation highlights the need to improve coordination and delivery of skills information and guidance services. This could create a single integrated online platform for information and guidance that everybody can access, everybody knows where it is in a single portal, strengthen links between different aspects of the guidance system, and invest in the capacity and outreach of face-to-face guidance services, understanding, of course, that online delivery is not going to work for everyone. Together, these steps will ensure that accurate, accessible information supports better decisions and that everyone has a fair chance to build their skills in the country and contribute effectively to Thailand's future. So, thank you very much for your attention and for your active engagement throughout this process, for listening to me through my rather long presentation. The OSCE is honored to have had the chance to work with the Royal Thai government. We very much appreciated the opportunity. We very much look forward to working with Thailand again in the future, especially as Thailand moves from analysis to action. Building a skill system that is resilient, inclusive, and better prepared for the future to meet those challenges that we discussed at the outset, but also to be ready to embrace the opportunities that are ahead of you. And you'll only do that by having a proactive approach, by thinking through what are the various skills that we might need in the future, and how do we design a skill system that is adaptable and resilient to change and adapt to whatever the changes are that take place in the world of work and society. So with that, I want to thank you very much appreciate your time and look forward to discussions.
All right, thank you very much. Please clap your hands for Mr. Andrew Bell. And I think, yeah, I completely agree. And I think those, tailored policy recommendations required collaborative effort to make them happen. And I think that's the work they stand before. ที่เหมาะสมกับท่าน All right, thank you very much. ร่วมกันนะครับ Now we'll proceed. ทีนี้ Okay, so I would like to acknowledge the presence of Mr. Mervy Johnson. He is the CEO of Omnia Education Partnership Finland. He's joining us online actually from Finland. Hi there. And hello to all the participants actually online. Hi everybody. ที่อยู่ทางออนไลน์นะครับก็เราทักทายท่านนะคะเราก็รับทราบถึงการ we can มีอ hear ยู่ของท่านนะคะทางออนไลน์ Can you hear me? Right, we can hear you now. Perfect. So, greetings from Espoo, Finland. It would have been a pleasure to be present in Thailand, but unfortunately, this was not possible. So, thank you for the honor of being able to attend online and also comment on the 3 priority areas. Apart from being the CEO of Omnia Education Partnerships, I'm also the chair of the Vocational Education and Training Quality Assurance Committee of Finland. So I'll be commenting with that hat this morning. And it was with great interest I was listening to the 3 priority areas and also what my colleague was commenting previously. And I'll be reflecting based on the work that we have done in Finland and our road to success, so to speak. We share many of the concerns that were brought up. Basically, the skills of youth, how to develop youth that will have a future-proof skill set and boost pathways to different types of futures. Work, employment, of course, and also job creation, because I have to say that Finland is a country of micro companies, small and medium-sized enterprises. So basically, they are our future and we have to embrace them in many ways, and we have to recognize that we need youth to have that passion to continue building companies as they build their careers. But I'm also looking at the twin transition, the green and digital future that we all share, and how we might best equip our youth to succeed in that type of a world. We know everything is changing very rapidly. If we just look at what has been going on with artificial intelligence in the last 2 years and where it is about to go, how can we prepare youth for a skill set to not just survive but to thrive in a new tomorrow? This is a challenge that we all share. But if we look at education overall, I mean, Finland has been working very hard to embed entrepreneurship, but what we mean by that is an entrepreneurial mindset, a curiosity, the ability to look at innovation and look at uncertainty and how to thrive in that environment. I think that's something that we all face as in a challenge to embed that in education. Then if we move on to TVET and looking at, let's say, a broader base for professions and qualifications, about 8 years ago, Finland actually had a major reform of the TVET system. And what we did was we combined the initial and the continuing TVET into one. So we have one vocational system now. And actually, what has been a success story is how it's been built as a flexible way to upskill and reskill. So today, 28% of adults actually participate annually in up and reskilling in Finland. And we see that that's a must. So we have to boost the flexibility of the system in order to embrace the small and medium-sized and micro companies so that they want to work with the education system and they want to be a part of it, and they see education and training
training as a part of their success as well in upskilling and reskilling themselves as entrepreneurs and their own staff. So broad-based qualifications with tracks to multiple professions, but also the possibility to flexibly upskill and reskill. That has been our solution for a system which caters to everybody. So we say that Finnish TVET is basically catering to anybody between the age of 16 to 65, maybe 67 or 70 in the future, which will be probably our retirement age. Omnia itself, Omnia Education Partnerships, is a part of the Omnia Group, has over 5,000 partners, most of them small and medium size in our region. So how to find the right recipe to foster such partnerships and to make it something that boosts a thriving economy regionally. I think that's something that is the recipe for success also for Thailand, because basically we can only earn our existence in education and training if we boost real results in the region, and then it goes beyond that, of course. So I think the small and medium-sized enterprises are a key here, because the future of youth is tied to that as well. Looking at the third priority area, strengthening of governance of the skills ecosystem, I'll reflect on that based on what Finland sees as the major goals for TVET development up to 2030. So we have several focus areas. Number one is comprehensive quality management. And what we mean by that is setting the right KPIs, measuring them constantly, and then tweaking the system accordingly. Number two is customer orientation. And by customer, we mean the world of work, but also our learners. So how can we best help them in succeeding, whether it's being part of a thriving economy or finding a pathway to your future career? That's all within customer orientation. The next one is continuous improvement towards excellence. In many countries, there are, let's say, centers of vocational excellence, and in Finland, we don't believe in just having those centers, those beacons of excellence, but we believe that the whole ecosystem has to come together and thrive, and that means we're boosting everybody towards excellence, and excellence has to be something very tangible that we can all understand, measure, and basically progress towards. Then we have competencies and result orientation. As I said, for us, that means a flexible system, a modular system with micro-credentials, so that upskilling and reskilling while you are working continuously as, let's say, a lifelong learning career and journey pathway. That's what we understand as competencies and result orientation. So it's results for everybody. And last but not least, is the steering and leadership, which means actually in practice partnerships that drive national excellence and a future-proof workforce. That's not easy. It has to be, let's say, boosted every day. We have to reinvent ourselves every day, and also keep a very close eye on what's happening in the different industries, what's happening in the general environment where we all live and work, both nationally and internationally, and reflect that in a very agile way in the education and training ecosystem, so that there are partnerships between initial education, TVET, and higher education, and everybody does their role, so that we see there is a continuum, and we try the best we can to make sure that there are no gaps for the learners, so that there is inclusivity and there are opportunities for all. So embracing everybody's talent to the greatest extent, but still balancing that with well-being for individuals.
So those were my comments, and hope to meet you in person in the future and discuss this further, because like I said, you are not alone with this. All of the countries we've worked with are struggling with the same issues, and we can all benchmark and learn from each other. So there is a bunch of really good practice out there, but how we tweak that and make it a part of our reality, that's always the most important question. So thank you very much for this opportunity. It was a pleasure and an honor to be able to comment. Thank you, Ms. Johnson, and we're looking forward to working with you. All right, so moving forward, we'll proceed to the plenary panel discussion with distinguished experts and senior officials. And allow us to briefly introduce our panelists. Our first panelist is the chairman of the subcommittee on PPP for TVET Workforce Development International Cooperation Group, Office of the Vocational Education Commission, Dr. Chayapuk Sirirakapong. And our next panelist is from the Department of Skill Development, Ministry of Labor, Mr. Sithichai Sutsawat. Please. And completely our panel is Dr. Niti Nashid, Deputy Secretary General Office of the Educational Council. Please. Well, this session will be moderated by Dr. Rangsan Tipundri, Director of the Public Sector Development Group at the Office of the Vocational Education Commission, Ministry of Education. Kap ครับเรียนท่านผู้เสวนาแล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมการเสวนานะครับรับฟังทุกท่านนะครับก็ขออนุญาตเป็นภาษาไทยเพราะว่ามีการแปลแล้วเรียบร้อยนะครับลำดับแรกได้ผมขออนุญาตนำเรียนว่าผลการศึกษาใน3ด้านหลักๆนะครับที่พบนั่นก็คือเรื่องที่1ก็คือเรื่องของการพัฒนาทักษะสำหรับมัธยมนะครับปวชปวสนะครับเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของการที่คนที่อยู่ในแรงงานในกำลังแรงงานเนี่ยนะครับท่านจะเข้าสู่โปรเซสกระบวนการการฝึกอบรมได้ยังไงนะครับเป็นข้อเสนอเรื่องที่3เป็นเรื่องของการบริหารจัดการนะครับเรื่องข้อมูลเรื่องอะไรต่างๆนะครับแต่มี2คำนะครับที่มีความสำคัญและผมคิดว่าจำเป็นนั่นก็คือคำว่า strengthening and fostering ก็แสดงว่าเรามีการดำเนินงานในเรื่องต่างๆเหล่านั้นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่เราจะหรือว่าผลักดันการทำงานของเราในเรื่องของการพัฒนาคนนี้ได้อย่างไรนะครับในทั้ง3ประเด็นผมจะขออนุญาตถามเจ้านายนะครับท่านดร.ชัยพฤกษ์ซึ่งไม่มีใครกล้าถามนะครับผมเลยต้องอาสามาถามเจ้านายนะครับแทนนะครับในทั้ง3ประเด็นนะครับ3คำถามนะครับท่านครับผมจะลงในรายละเอียดมากกว่าที่นำเสนอนะครับคำถามแรกที่จะขอความกรุณาท่านก็คือว่าผลการศึกษานะครับบอกว่าเรายังไม่มีแรงจูงใจที่จะให้ครูที่ปรึกษาด้านอาชีพนะครับได้มีบทบาทมากพอในโรงเรียนในอาชีวะเนี่ยนะครับแรงจูงใจยังไม่เพียงพอท่านคิดว่าขณะนี้ท่านเห็นด้วยกับข้อเสนอนี้หรือไม่อย่างไรครับหรือว่าเราทำได้ดีมากน้อยเท่าไหร่ครับในเรื่องของการส่งเสริมให้มีครูที่ปรึกษาด้านอาชีพในโรงเรียนครับเรียนเชิญครับท่านอีก2คำถามครับท่านครับอีกคำถามหนึ่งเลยเหรอคำถามที่2นะครับเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับอยู่ในประเด็นที่การที่เราจะให้ผู้ที่ทำงานอยู่นอกระบบเนี่ยกลับเข้ามาสู่ในกระบวนการเรียนรู้นะครับ
นะครับเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับผลการศึกษาเรานี่บอกว่าเราจะต้องมีเรื่องของการลดภาษีให้กับคนที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการนะครับมี voucher training ให้เขานะครับมีเรื่องของ account การเรียนรู้นะครับสิ่งเหล่านี้ท่านคิดว่ามีผลต่อการตัดสินใจของคนที่ทำงานอยู่ในนอกระบบเนี่ยนะครับกลับเข้ามาสู่ในกระบวนการการพัฒนาตัวเองการเรียนรู้ได้มากน้อยเพียงใดครับเราทำได้ดีหรือไม่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับส่วนคำถามที่3นะครับเป็นเรื่องของกำลังคนนะครับมีข้อเสนอว่าเราต้องมีหน่วยงานระดับประเทศที่รับผิดชอบในการกำหนดกลยุทธ์ในการกำหนดนโยบายนะครับทักษะที่จำเป็น demand supply ต่างๆนะครับท่านเห็นว่าเรามีหรือยังหรือว่าหน่วยงานใดน่าจะเป็นหน่วยงานเจ้าภาพที่จะเป็นผู้กำหนดนโยบายกำหนดสมรรถนะกำหนด demand supply สมรรถนะที่จำเป็นต่างๆเหล่านี้ครับน่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการหรือกระทรวงแรงงานหรือหน่วยงานใดที่จะรับผิดชอบในเรื่องนี้ครับขอบคุณครับ3คำถามครับท่านครับเป็นคำถามที่ดีมากที่จริงก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณแอนดรูทีม OECD นะครับผมคิดว่าพวกเราก็ประทับใจนะครับที่ทาง OECD ได้ทำงานนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นประโยชน์กับทางโครงการอาชีวศึกษาทางอวอุดมศึกษาแล้วก็ทางกระทรวงแรงงานอย่างมากนะครับได้ข้อเสนอใน3 area แล้วก็มี20ประเด็นเนี่ยเมื่อกี้ผมก็ฟังแล้วก็นั่งจดไปเรื่อยบางประเด็นก็ดูยากเหลือเกินนะครับอย่างไอเดียที่1เรื่องแรกบอกเปลี่ยนหลักสูตรแล้วบอกหลักสูตรเราใช้มา20ปีแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนได้แล้วไม่ทันสมัยอะไรประมาณนี้ซึ่งก็จริงนะครับผมก็อยู่ในบอร์ดการศึกษาขั้นพื้นฐานพยายามเปลี่ยนมาหลายรอบแล้วพอทำท่าจะเปลี่ยนก็โดนโจมตีทุกทีไปไม่รอดทุกทีรอบนี้ก็ลุ้นกันอยู่นะครับไปรอดไหมก็อาชีวะคุณภาพสูงเรื่องแนวเรื่องก็ที่จริงทุกเรื่องทั้ง20ประเด็นเนี่ยผมว่าดีหมดเลยแต่ว่าท่านดร.รังสรรค์บอกอย่าเอาทุกเรื่องเลยเอาแค่บางเรื่องก็พอนะครับอย่างอันแรกเนี่ยที่ประเด็นแรกของแอเรียที่1เนี่ยที่เป็นกลุ่มที่อยู่ในวัยเรียนใช่ไหมครับกลุ่มวัยเรียนเนี่ยดร.รังสรรค์บอกให้ลองโฟกัสเรื่องของระบบที่ปรึกษาเรื่องของแนะแนวดูเนี่ยคือเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจัดการศึกษาอย่างการศึกษาของไทยนะครับเราก็แยกเป็นประถมม.ต้นม.ปลายแล้วก็อุดมในประถมเนี่ยโดยหลักการเป้าหมายเราก็คือให้เด็กได้มีความรู้ทักษะพื้นฐานนะครับพร้อมที่จะไปเรียนต่อแล้วจุดที่สำคัญคือระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับม.ถึงม.3เนี่ยเป้าหมายที่เราจัดการศึกษาก็คืออยากที่จะให้เด็กได้สำรวจแล้วก็ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยถนัดอะไรไปทางไหนควรจะไปเรียนต่อทางไหนสายสามัญหรือสายอาชีพเพราะส่วนม.ปลายเราแยกเป็นสายสามัญกับสายอาชีพปวชแล้วก็ต่อด้วยอุดมศึกษานะครับซึ่งอุดมศึกษาก็มีทั้งปวสมีทั้งอนุปริญญาและปริญญาตรีนะครับซึ่งทางท่านก็ดูอยู่ในจุดที่เป็นไฮไลท์เท่าที่ดูผมคิดว่าเรื่องของการแนะแนวเนี่ยทุกคนก็เห็นว่าสำคัญแล้วก็ที่เห็นว่าสำคัญเนี่ยในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานก็มีคาบเวลามีชั่วโมงให้สอนแนะแนวอยู่ด้วยใช่เพราะว่ากิจกรรมแนะแนวนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นบอกว่าตรงกับทางที่ค้นพบ OECD ก็คือว่าเรามีปัญหาในเรื่องของการแนะแนวโดยเฉพาะในกลุ่มโรงเรียนบางกลุ่มนะครับอย่างโรงเรียนมัธยมใหญ่ๆหรือของอาชีวะเนี่ยปัญหาอาจจะน้อยกว่าโรงเรียนบางกลุ่มอย่างโรงเรียนมัธยมเนี่ยเราก็จะมีครูแนะแนวจบมาทางแนะแนวซึ่งเขาก็เก่งและเชี่ยวชาญทางนี้นะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่าทางกรอบตามลังคนเนี่ยเขาจะบอกว่าเวลาจะโรงเรียนจะเอาครูเนี่ยก็ให้บอกว่าอยากได้ครูอะไรแล้วโรงเรียนทั้งหลายก็จะบอกเอาครูวิทย์คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรประมาณนี้นะครับหรือทางประถมเอาประถมวัยประถมต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีโรงเรียนไหนอยากได้ครูแนะแนว
ตรงนั้นคือประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งที่เป็นปัญหาของเรา แต่พอเจาะลึกลงไปเนี่ยโรงเรียนที่มีปัญหาของเราที่เปิดระดับม.ต้นเนี่ยปัญหาใหญ่อยู่ที่โรงเรียนมัธยมประจำตำบลที่เป็นโรงเรียนเล็กๆแล้วโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ 9,000 กว่าโรงเป็นโรงเรียนที่สอนระดับม.ต้นที่อยู่ในพื้นที่ชนบทซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นประเด็นที่ตรงกันมากกับทางข้อค้นพบว่าเราคงต้องทำตรงนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งก็คือโอเคเราแน่นอนว่าในเชิงปริมาณเราขาดครูแน่แนวไม่พอแน่นอนโดยเฉพาะปัญหาหนักอยู่ที่โรงเรียนมัธยมต้นซึ่งเป็นช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อที่เด็กจะต้องสำรวจความถนัดตัวเองนะครับอันที่สองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเพิ่มครูแนะแนวจำนวนมากให้เพียงพอมันสิ่งที่เป็นไปได้ตอนนี้ก็คือว่าเราต้องพัฒนาให้ครูทุกคนเนี่ยมีความสามารถในการแนะนำเด็กให้ได้นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าก็สอดคล้องกับข้อเสนอของ OECD ว่าพัฒนาครูที่มีอยู่ให้เขามีความสามารถก็รู้จักเข้าใจเด็กวิเคราะห์เด็กอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แนะแนวทางที่พอเป็นไปได้มันก็โยงต่อถ้างั้นคุณภาพของครูแนะแนวมีอะไรบ้างตรงนี้ก็คงต้องเคลียร์ให้ชัดว่าแค่ไหนปกติแล้วงานแนะแนวเราก็จะมี3งานใช่ไหมครับมีเรื่องแนะแนวเรื่องการศึกษาการเรียนการสอนอันที่2แนะแนวอาชีพอันที่3แนะแนวในเรื่องของการปรับตัวทางสังคมซึ่งอันที่3เนี่ยเมืองไทยปัญหาเยอะเด็กเครียดเด็กอะไรเยอะก็มีการจ้างนักจิตวิทยาเข้ามาแล้วแต่2อันแรกยังไม่มีนะครับนั่นคือประเด็นทั้งเรื่องของปริมาณและคุณภาพครูแนะแนวโยงต่ออีกอันก็คือคุณภาพของกิจกรรมแนะแนวของเราก็คลาสสิกนะครับมีบริการสนเทศมีพูดคุยอะไรเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนั้นเรื่องของกิจกรรมแนะแนวก็อาจต้องเปลี่ยนแล้วก็การคิดตัดสินใจของเด็กมันก็อาจจะต้องมากกว่าการพบกับครูแนะแนวนะครับกลุ่มเพื่อนก็สังคมสำคัญสังคมก็สำคัญแล้วอีกอันหนึ่งที่ผมว่าเป็นระบบที่เอื้อก็คืออย่างของอุดมศึกษาที่ก็มีระบบพอร์ตโฟลิโอขึ้นมาที่จะเข้าเรียนในอุดมศึกษาเนี่ยการที่บังคับว่าเด็กต้องมีพอร์ตโฟลิโอเด็กม.ต้นบางคนม.ต้นแต่ม.ปลายทุกคนเขาต้องเตรียมว่าตัวเองอยากจะเรียนสาขาไหนและจากตรงนี้แหละครับทำให้เด็กได้สำรวจค้นพบตัวเองแล้วพัฒนาตัวเองเพื่อพร้อมที่จะเรียนในขณะเดียวกันระบบอื่นๆที่มันเอื้ออยู่นะครับเช่นระบบการศึกษาเมื่อก่อนเนี่ยเรามีระบบคมส.โครงการมัธยมแบบผสมเด็กได้เรียนอาชีพจริงจังตั้งแต่ช่วงประถมม.ต้นตรงนั้นเด็กก็ได้สำรวจความถนัดของตัวเองว่าเขาถนัดช่างยนต์ช่างเชื่อมช่างไฟฟ้าหรืองานบ้านอะไรไหมนะครับก็กิจกรรมหลายอย่างนะครับผมคิดว่าอาจต้องปรับในเรื่องของการแนะแนวแต่ก็เป็นประเด็นใหญ่ประเด็นที่2เรื่องของอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของการที่เราจะมีวอลเชอร์การเทรนนิ่งการแท็กลดภาษีสำหรับคนที่ทำงานคนที่อะไรให้เข้ามาสู่ระบบการศึกษาเนี่ยนะครับมันมีประสิทธิภาพเพียงพอหรือยังครับในเรื่องเหล่านี้ประเด็นนี้พอได้ยินอันแรกผมคิดว่ามันประชานิยมหรือเปล่าคือถ้าประชานิยมแจกคูปองแจกวอลเชอร์ปั๊บเปลี่ยนรัฐบาลก็หายไปรัฐบาลใหม่เดี๋ยวว่ากันอีกทีเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ตามหลักเนี่ยผมว่าตามหลักก็คือเป็น demand side financing นะครับหมายถึงว่าเราก็จัดเงินจัดคูปองจัดไวเชอร์ให้กับกลุ่มผู้รับบริการแล้วกลุ่มเป้าหมายเราก็ไปซื้อบริการที่จะพัฒนาตัวเองที่ไหนก็ได้เมืองไทยอย่างน้อยเราก็มี2ประสบการณ์เฉพาะที่กระทรวงเนี่ยเราเจอ2ประสบการณ์ที่คล้ายๆกันอันแรกเรามีอุดหนุนเงินอุดหนุนรายหัวนะครับรัฐบาลจัดเงินอุดหนุนรายหัวให้กับโรงเรียนให้กับนักเรียนซึ่งเงินอุดหนุนรายหัวจะมีค่าจัดการสอนค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่าหนังสือเรียน3ก้อนนี้ให้กับโรงเรียนเป็นซิกซัพพลายไซด์ส่วนเงินอีก2ก้อนให้กับตัวนักเรียนโดยตรงก็คือค่าเครื่องแบบชุดนักเรียนซึ่งเด็กอาชีวะก็ได้แล้วค่าอุปกรณ์การเรียนเนี่ยเด็กอาชีวะก็ได้สามัญก็ได้เงิน2ก้อนนี้ให้กับซิกดีมาเลยนะครับไปซื้อชุดเอาเองไปซื้ออุปกรณ์การเรียนเอาเองปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าโรงเรียนในเมืองไม่เท่าไหร่ถ้าโรงเรียนไกลๆบ้านนอกบนเขาเนี่ยพ่อแม่บอกนั่งรถมาซื้อชุดเนี่ยมันลำบากนะมันแพงกว่าค่าเครื่องแบบอะไรประมาณนี้
โรงเรียนก็ต้องทำให้อยู่ดี แต่ในซีกของการเรียนสายอาชีพไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจัดไวเชอร์คูปองอาจต้องดูว่าเราจัดให้กับกลุ่มไหนถ้าเป็นกลุ่มยากจนด้อยโอกาสห่างไกลก็ดูว่าเขาจะมีโอกาสเข้าถึงหรือไม่ค่าที่จะเข้าถึงมันอาจจะมากกว่าแต่อย่างที่คุณนันดูบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเราใช้แนวว่าเป็นเรื่องออนไลน์ใช้ community base ตรงนั้นก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้แต่อาจต้องมีงบให้ฝ่ายซัพพลายได้เรื่องประสบการณ์ demand side financing อีกอันเกี่ยวคูปองก็คือกระทรวงเราเนี่ยเคยมีเมื่อปี 2560 เนี่ยมีโครงการคูปองครูจัดเงินให้กับครูเลยนะครับคนประมาณ 10,000 บาทเพื่อไปพัฒนาตัวเองแต่ตอนนั้นมันดีมากสนุกมากครูได้เที่ยวข้ามประเทศเลยนะครับคือทางส่วนกลางบอกให้คนละ10,000นะแล้วก็มีหลักสูตรการอบรมเยอะแยะมากมายเลยใครจะจัดอบรมเสนอหลักสูตรมาได้รับรองหลักสูตรคุณก็จัดได้อันที่สองหน่วยไหนจะจัดอบรมเนี่ยก็ต้องประเมินถ้าหน่วยไหนผ่านก็คุณก็จัดอบรมได้พอประกาศปั๊บเนี่ยครูเหนือสุดก็ชอบไปทางใต้ได้ไปเที่ยวทะเลแต่ความหมายคือไปอบรมนะครับแล้วเขาก็เน้นในเรื่องของกี่ชั่วโมง50 ชั่วโมงได้ใช้ประโยชน์อะไรประมาณนี้นะครับก็จุดเน้นอาจจะไม่ได้อยู่ที่สมรรถนะมากนะแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่เราเจอนี้ถ้าหากว่ากลับมาในเรื่องของการที่จะพัฒนาของคนของเราเนี่ยนะครับผมคิดว่าประเด็นใหญ่ที่จริงทาง OECD เขาชี้ว่ากลุ่มที่น่าสนใจก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มด้อยโอกาสเลขกลุ่มก็คือกลุ่มที่สูงวัยหน่อยนะครับถ้าหากว่าเวลาเราจะจัดไปเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่างบประมาณมันจำกัดก็ต้องเคลียร์ไว้เราจะไปทำกับกลุ่มไหนนะครับต้องพัฒนาแบบมุ่งเป้าไปเลยนะครับอาจจะเป็นกลุ่มสูงวัยกลุ่มด้อยโอกาสกลุ่มชนบทหรือประเด็นที่สองอาจจะเป็นอเจนดาเลยว่าจะเอากลุ่มสาขาอาชีพไหนนะครับหรืออีกแนวหนึ่งก็คือว่าจะเอาพื้นที่ไหนเป็นหลักนะครับพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษพื้นที่ห่างไกลชนบทไปช่วยคนจนก่อนไหมหรือจะช่วยคนที่อยู่ในเขตเมืองอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าเราก็อาจจำเป็นต้องกำหนดให้ชัดว่าเอากลุ่มไหนก่อนแล้วก็จะมากน้อยแค่ไหนแต่เรื่องนี้ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายแต่ควรจะทำเพราะว่ามันเหมือนตรงกับข้อเสนอ OECD ว่ามันเหมือนเป็นการลดความเหลื่อมล้ำนะครับมันเหมือนลดสกิลแกปขึ้นมานะครับไม่ให้มันช่องว่างมากขึ้นแต่ก็ระวังมันจะเกิดสกิลดีไวด์ขึ้นมาได้นะครับส่วนประเด็นที่3เรื่องของประเด็นที่3เรื่องที่เราควรที่จะมีหน่วยงานระดับประเทศที่มากำหนดนโยบายเรื่องสกิลเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยครับดีมานด์ซัพพลายครับที่จริงก็คือถ้าถามใครอย่างถามคุณสิทธิชัยของแรงงานของกรมพัฒน์เนี่ยเขาบอกเขาก็มีนะแล้วมีเยอะมากอาชีวะก็มีเอกชนก็มีสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้ามีแล้วที่มากที่สุดคือบริษัทเอกชนเขามีฐานข้อมูลนี้เยอะมากมันก็คือทุกคนว่ารู้ว่าเรื่องข้อมูลที่จำเป็นนะครับก็เสนอ OECD บอกก็ต้องจัดเก็บแล้วก็ใช้ประโยชน์เพื่อกำหนดนโยบายนะครับหมุนข้อเสนอที่14เลยเราจำไม่ได้ตรงนั้นเป็นเรื่องที่ดีแต่ปัญหาของเมืองไทยก็คือว่าตอนนี้มันมี2ทางเลือกแรกคือโอเคข้อมูลมีอยู่เยอะแยะทุกหน่วยงานนั้นก็ให้เข้ากับทางข้อเสนอ OECD ไว้คุณก็ทำงานแบบอะไรนะ whole government approach เอากันทั้งรัฐบาลนะเอาเป็นหน่วยงานทำเรื่องเดียวกันเลยสมมุติถ้าเรื่องข้อมูลรายงานก็เอาหน่วยงานมาทำด้วยกันให้เป็นในนามของรัฐบาลจะใครเป็นเจ้าภาพหลักเจ้าภาพรองก็ว่าไปก็เป็นข้อเสนอที่ผมว่าก็ดูดีแต่ก็ไม่ง่ายแรงงานก็ไม่ยอมปล่อยทางกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่ปล่อยเราเจอประสบการณ์อย่างแค่เรื่องฐานข้อมูลนักเรียนนะครับฐานข้อมูลนักเรียนในของกระทรวงศึกษามีสำนักงานข้อมูลของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานข้อมูลของการศึกษาเอกชนข้อมูลของสำนักงานชีวศึกษาทุกคนมีฐานข้อมูลและทุกหน่วยงานเนี่ยทำมาหลาย10 ปีแล้วฐานข้อมูลตัวเองแข็งมากฐานแข็งมากพอจะรวมเป็นถังของกระทรวงศึกษาธิการยากมากแค่กำหนดว่าขอ KPI ร่วมกันสัก32 ตัวให้มันแชร์กันนี่ก็ไม่ง่ายแต่ก็เป็นแนวทางที่ใช่ผมเห็นด้วยข้อเสนอ OECD นะครับว่าก็คงต้องมีฐานข้อมูลกลางที่เป็นข้อมูลร่วมกันและทุกคนก็ปรับ
เพื่อเข้าฐานเดียวกันส่วนความแตกต่างตามธรรมชาติหน่วยงานก็ว่ากันไปกับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือตั้งหน่วยงานใหม่ขึ้นมาแล้วหน่วยงานนั้นมีอำนาจใหญ่โตนะครับอาจจะเป็นองค์การมหาชนมีกฎหมายรองรับสามารถสั่งให้ทุกหน่วยงานมีข้อมูลมารวมกันแล้วก็ใช้จากข้อมูลตรงนี้แต่หน่วยงานนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีพลังนะครับแล้วก็มีเงินแล้วก็บอกว่าถ้าใครจะทำงานก็ให้เขาอนุมัติอะไรประมาณนี้ถึงจะเป็นไปได้แต่จริงๆเรื่องอื่นๆที่ทางคุณแอนดูเสนอมันน่าคุยมากกว่านี้เยอะเลย แต่เวลาจำกัดขอบคุณมากครับท่านรังสรรค์ครับขอบคุณครับขอบพระคุณเจ้านายเป็นอย่างสูงครับท่านดร.ชัยพฤกษ์นะครับไม่น่าเชื่อว่าผมจะได้มีโอกาสถามคำถามท่านนะครับ ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปนะครับผมต้องขออนุญาตไปที่ท่านดร.นิตินาชิตในฐานะที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหลักสูตรการเรียนการสอนผมรับฟังท่านในทุกโอกาสไม่ค่อยเข้าใจบ้างเข้าใจบ้างนะครับนะฮะผมขอย้อนไปที่ผลการศึกษาเขาบอกว่าหลักสูตรเรามันไม่ค่อยทันสมัยแล้วก็การที่ครูนำไปใช้นะครับก็ไม่มีแนวทางให้ครูนำไปใช้นะครับ5 ปีนี่มันนานเกินไปท่านมีความคิดเห็นเรื่องยังไงครับเกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตรแล้วก็การไปใช้ของครูนะครับประเด็นแรกประเด็นที่2ที่เป็นเกี่ยวกับการส่งเสริมให้ผู้ที่ทำงานอยู่แล้วนะครับนอกระบบเข้ามาสู่กระบวนการเรียนรู้เนี่ยมีข้อเสนอว่าเราจะต้องมีความร่วมมือทั้งภาครัฐเอกชนนะครับหมายถึงผู้จัดนะครับเป็น provider เนี่ยนะครับมีกลไกเรื่องประกันคุณภาพนะครับอันนี้เน้นไปที่การประกันคุณภาพของคนที่ทำงานแล้วนะครับเข้ามาเนี่ยท่านคิดว่ากลไกประกันคุณภาพปัจจุบันนี้มันดีแล้วหรือยังหรือว่ามันยังขาดตกบกพร่องเป็นประการใดนะครับประเด็นที่3เป็นเรื่องของการบริหารการทำงานร่วมกันระดับส่วนกลางระดับประเทศนะครับระดับจังหวัดแล้วก็ระดับท้องถิ่นเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นว่านโยบายในเรื่องของทักษะเนี่ยนะครับนำมาสู่ระดับกลางถ่ายทอดไปสู่ท้องถิ่นถ่ายทอดไปสู่จังหวัดนะครับเพราะว่าเราจะต้องมีกลไกเหล่านี้ท่านคิดว่าเราต้องแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ทางกฎหมายหรือว่าดำเนินการในรูปแบบใดจึงจะประสบความสำเร็จครับเรียนเชิญท่านดร.นิตินาชิตครับครับโอเคขอบคุณมากครับก่อนอื่นเราต้องขอบคุณมากนะครับที่ให้ทางสภาศึกษาได้มาฟีดแบ็กในการศึกษาในครั้งนี้นะครับซึ่งต้องนำเรียนว่าที่ OECD เนี่ยนะครับทำงานนะครับทางสภาศึกษาเองก็มีการทำงานร่วมกับ OECD ในหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการนำเอาสภาวะการของโลกเนี่ยนะครับมาเทียบเคียงกับสภาวะการของประเทศไทยนะครับแล้วก็ในสิ่งที่สภาศึกษาเองก็มีต้นทุนนะครับในเรื่องของถังความคิดต่างๆนะครับตั้งแต่ในเรื่องของมาตรฐานการศึกษาของชาตินะครับที่เราต้องการให้คนไทยเนี่ยนะครับมีคุณลักษณะใน3ประเด็นด้วยกันก็คืออันเรื่องแรกก็คือเรื่องของการเป็นผู้เรียนรู้นะครับอันที่2ก็คือเป็นผู้สร้างนวัตกรรมแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งอันนี้เป็นเป้าหมายสำคัญในเรื่องของการจัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาของชาติเลยนะครับดังนั้นเนี่ยในมิติของการที่จะทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้การขับเคลื่อนนะครับมันคงจะต้องมองในหลายๆระดับด้วยกันนะครับเหมือนที่ท่านดร.ชัยพฤกษ์ได้นำเรียนว่าการศึกษาของประเทศไทยมีหลายระดับซึ่งแน่นอนว่าในการพัฒนาคนไทยในแต่ละระดับมันมีความแตกต่างกันซึ่งเราจะต้องเข้าใจนะครับในมิติของการพัฒนาด้วยนะครับซึ่งในมิติของการศึกษาเรื่องของสกิลเนี่ยนะครับคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับซึ่งอาจจะโฟกัสไปที่กลุ่มที่สามารถที่จะนำตัวเองเข้าสู่โลกอาชีพได้นะครับอันนี้ผมมองในประเด็นนั้นอาจจะต้องมาตัดเฉพาะในส่วนของการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เป็นระดับมัธยมเป็นต้นไปนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าระดับประถมวัยหรือว่าระดับประถมศึกษาเราจะไม่ให้เขามีเรื่องของสกิลนะแต่ว่าเราพยายามที่จะตัดส่วนออกมาดังนั้นเนี่ยถ้ามองในมิติของมัธยมนะครับที่เป็น basic education เนี่ยในงานศึกษาเนี่ยจริงๆท่านก็เขียนเสนอไว้นะครับว่าหลักสูตรเนี่ยมีความแข็งตัวที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจริงๆต้องนำเรียนครับว่าหลักสูตรขั้นพื้นฐานเองเนี่ยมันอาจจะเป็นการกำหนดมาตรฐานและตัวชี้วัดในภาพกว้างนะครับจากการศึกษาของสภาศึกษาเนี่ยเราลงไปที่พื้นที่เราจะเห็นว่าความแข็งตัวหรือความยืดหยุ่นเนี่ยมันอยู่ที่การพัฒนาหลักสูตรของสายศึกษามากกว่านะครับ
ซึ่งมันมีตัวที่สามารถเปิดโอกาสให้นำเอาสกิลเซ็ตต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกับบริบทเชิงพื้นที่หรือสกิลเซ็ตที่เป็นความต้องการในเทรนด์ใหม่ๆเนี่ยเข้าไปในตัวหลักสูตรขั้นพื้นฐานนะครับก็คือในรายวิชาเพิ่มเติมนะครับซึ่งต้องบอกว่าณเวลานี้เนี่ยประเทศไทยยังเผชิญกับความท้าทายตรงที่ว่าเราต้องการให้เด็กเนี่ยเป็นกิฟเต็ดทั้งหมดนะครับอันนี้พูดในเชิงหลักวิชาการเพราะว่าความเป็นกิฟเต็ดของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเลิศในด้านอื่นๆแต่เราเป็นกิฟเต็ดด้านอะคาเดมิกเท่านั้นนะครับซึ่งในความหมายของคำว่ากิฟเต็ดเนี่ยกีฬาก็เป็นกิฟเต็ดครับดนตรีก็เป็นกิฟเต็ดนาฏศิลป์ก็เป็นกิฟเต็ดนะครับขอให้มีความถนัดในเรื่องนั้นแต่ว่าเราเนี่ยคือต้องฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์เท่านั้นนี่คือกิฟเต็ดในความหมายของประเทศไทยดังนั้นเนี่ยเราก็เลยไปจัดวิชาเพิ่มเติมที่กลุ่มวิชาที่เขาสามารถพัฒนาตัวเองได้นะครับมันก็เลยทำให้เรื่องของความแข็งตัวในการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยมันไม่ได้ลงไปตัวของผู้เรียนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราค้นพบในตัวหลักสูตรดังนั้นในมิติของการศึกษาเองเนี่ยถ้าหากมองในความเป็นกลางก็คือว่าสายศึกษาสามารถพัฒนาเองได้แต่อาจจะยังมีกรอบที่ยังมองแล้วไม่สามารถก้าวข้ามได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งสิ่งที่ทางผลการศึกษาของ OECD เนี่ยที่มองเห็นว่าหลักสูตรมันแข็งตัวแต่ในมิติของการสร้างคนให้มีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดในการแก้ปัญหานะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับที่ OECD ได้เสนอไว้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับที่คุณครูเองจะต้องมี pedagogy ที่ชัดเจนในการที่จะเอาเนื้อหาตามหลักสูตรเนี่ยมาแปลงให้เกิดกระบวนการและทำให้เด็กเนี่ยนะครับมีความคิดสร้างสรรค์มีความสามารถในการแก้ปัญหาการตัดสินใจนะครับอันนี้ผมคิดว่าอาจจะต้องแยกส่วนกันนะครับเพราะว่าหลักสูตรเขียนไว้ดีเพียงใดแต่กระบวนการจัดการเรียนรู้ไม่ดีแล้วก็ไม่สามารถทำให้เด็กเนี่ยนะครับมีกระบวนการตามที่เรามุ่งหวังในศตวรรษที่21นะครับที่เราเองเราก็พอจะทราบอยู่ว่าณเวลานี้เนี่ยเราเนี่ยต้องการคนที่มีสองทักษะด้วยกันนะครับถ้าบอกว่าเป็นทักษะด้าน hard skill นะครับ hard skill ก็คือเรื่องขององค์ความรู้ที่เป็นอาชีพที่เป็นอาจจะเป็นเทรนด์ใหม่ๆที่เราต้องเติมเต็มแต่สิ่งที่ภาคประกอบการอยากได้มากกว่าก็คือเรื่องของ soft skill นะครับก็คือสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ความคิดเชิงวิพากษ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะมองในมิติว่าแล้วตัวหลักสูตรมันแข็งตัวไหมนะครับในมิติอีกระดับหนึ่งที่อยู่ในประเด็นแรกก็คือเรื่องของอาชีวะซึ่งวันนี้เราก็เห็นว่ามีกลุ่มอาชีวะมาค่อนข้างมากนะครับรวมถึงมหาวิทยาลัยที่เป็นกลุ่มที่จัดการศึกษาด้านช่างเทคโนโลยีด้วยอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยสายอาชีวะเองเนี่ยนะครับจริงๆก็มีการดำเนินการนะครับการดำเนินการในมิติของหลักสูตรที่คิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงทุก5ปีนะครับอันนี้คือสิ่งที่อาชีวะทำแต่สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่ามันอาจจะต้องทำไปมากกว่าคือมันอาจจะต้องเอาประเด็นที่3มาเชื่อมในประเด็นที่1ประเด็นที่3คือความร่วมมือเนี่ยเอามาเป็นฐานแรกนะครับตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าอาชีวะเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำคือระบบความร่วมมือครับเมื่อเรามีระบบความร่วมมือที่ชัดเจนแล้วเนี่ยมันจะนำมาสู่การออกแบบหลักสูตรที่ตรงนะครับซึ่งในการศึกษาของ OECD ในปีการศึกษา 2030 นะครับแล้วก็อาชีวะ 2030 รวมถึงสิ่งที่ตัวผมเองได้ศึกษาในมิติของอาชีวะ 2040 ด้วยเนี่ยสิ่งที่มันจะเป็นการพัฒนาต่อเนื่องในคำนะครับในคำของการที่จะสร้างความร่วมมือเพื่อการพัฒนาผู้เรียนเนี่ยณเวลานี้เนี่ยอาชีวะยังเป็นเรื่องของคำว่า cooperation นะครับซึ่งต่อไปเนี่ยสิ่งที่จะต้องพัฒนาไปให้ได้ในปี 2030 เนี่ยเรามีความคิดว่าต้องเป็น co-creation นะครับคืออันนี้คือสิ่งที่จะต้องอยู่ในมิติของความร่วมมือนะครับแล้ว next step จาก 2030 ไปถึง 2040 เนี่ยจะต้องกลายเป็น co-ownership ครับซึ่งคำว่า co-ownership นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะต้องเอาระบบความร่วมมือมาให้เขาร่วมยิ่งกว่าความเป็นเจ้าของใช่ไหมครับ co-ownership นั่นก็คือความเป็นเจ้าของความเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญในการที่จะทำให้ผู้
ที่เข้ามาในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยก็คือผู้สำเร็จการศึกษาเนี่ยตรงกับสิ่งที่เขาต้องการดังนั้นเนี่ยนะครับหลักสูตรนะครับมิติที่คิดว่ามันอาจจะต้องดำเนินการของอาชีวะเองก็คือว่าเปลี่ยนจาก corporation เป็น co-ownership นะครับเพื่อที่จะให้สถานประกอบการได้บอกว่าสิ่งที่เขาอยากได้คนแบบไหนเนี่ยเอามาร่วมผลิตเลยนะครับไม่อยากให้เป็นแค่วลีที่เราพูดกันว่าผู้ใช้ร่วมคิดผู้ผลิตร่วมกำหนดนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็คงจะต้องมามองในภาพใหญ่ด้วยกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่ในมิติแรกเนาะในมิติที่2เนี่ยนะครับเราก็มองว่าเรื่องการจัดการฝึกอบรมนะครับหรือว่าการจัดการเรียนรู้ให้กับประชากรในเฉพาะกลุ่มที่ OECD กำหนดคือเรื่องของกลุ่มแรงงานกลุ่มนอกระบบนะครับรวมถึงกลุ่มที่เหลื่อมล้ำด้วยเนี่ยผมมองว่าตรงนี้เป็นเทรนด์ที่สำคัญเพราะว่าเราต้องการที่จะปรับระบบการศึกษาของเรานะครับณเวลานี้ประเทศไทยเนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนจากคำว่า education เป็น learning นะครับดังนั้นเนี่ยคำว่า learning เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนตรงที่ว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่มันต้องอยู่ในตัวของผู้คนนะครับของผู้คนทุกคนดังนั้นสิ่งนี้นะครับเมื่อมันเป็นการเรียนรู้แล้วเนี่ยมันไม่ได้ถูกพุชให้กับเขานะครับเพราะว่าในมิติถ้าเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษากับการเรียนรู้เนี่ยการศึกษานี่คือสิ่งที่ข้างบนจัดลงไปให้แล้วมันมีระบบมาครอบนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยมันจะเป็นจากตัวตนของคนคนนั้นที่อยากรู้อยากเรียนแล้วเราเนี่ยในฐานะผู้จัดเนี่ยเราก็จะให้กับสิ่งที่เขาต้องการดังนั้นเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เราถ้าเราเป็นผู้ในเชิงระบบก็บอกว่าถ้าเป็น education มันจะกลายเป็น top to down นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรียนรู้มันจะ down to top นะครับอันนี้คือสิ่งที่คิดว่ามันก็เป็นเทรนด์ดังนั้นเนี่ยมิติของการพัฒนาคนนะครับในสิ่งตรงนี้เราก็ต้องปรับเช่นกันซึ่งสภาศึกษาเองเราก็เห็นว่าในมิติที่ทาง OECD เสนอแนะเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็เราเบนช์มาร์กกับทางของสิงคโปร์ด้วยเนาะเราคิดว่าณเวลานี้เนี่ยสิงคโปร์เองเนี่ยมีลักษณะของคูปองการฝึกอบรมเนาะที่ท่านดร.นพชัยพฤกษ์ท่านเองก็พูดซึ่งแต่มันมีความท้าทายอย่างที่บอกว่าเราชอบใช้ในมิติของการทำที่ผิดวัตถุประสงค์มันก็เลยไม่เกิดการพัฒนาอย่างเต็มที่แต่ว่าในเรื่องของการฝึกอบรมที่เป็น Skill Future ของสิงคโปร์เนี่ยนะครับถามว่าประเทศไทยเรามีไหมจริงๆเรามีนะท่านเรามีเรื่องของ Skill Lane ของธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับเรามีเรื่องของไทยมุกของอุดมศึกษานะครับแต่สิ่งที่ท้าทายกว่านั้นที่เราค้นพบนะครับที่สภาศึกษาค้นพบก็คือว่าการที่คนไทยอาจจะยังมีคุณลักษณะเรื่องของการเรียนรู้น้อยเกินไปครับดังนั้นถามว่าสิ่งที่เรามีอาจจะเพียงพอในการที่จะทำให้เขามีทักษะใหม่แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือคนที่จะไปเข้าเนี่ยเข้าไปหรือยังใช่ไหมครับเข้าไปเรียนรู้หรือยังนะครับแล้วใช้ทรัพยากรตรงนั้นให้เต็มที่หรือยังดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันต้องพัฒนาคู่กันก็คือว่าสิ่งที่เป็นภาครัฐอาจจะต้องหรือว่าภาคเอกชนอาจจะต้องซัพพอร์ตในเรื่องของมิติที่เป็นสกิลนะครับให้มันเป็นตรงกับความต้องการหรือว่าเทรนด์ของโลกเลยแล้วก็ตรงกับทิศทางการพัฒนาประเทศแล้วก็พัฒนาโลกในทางเดียวกันเราต้องสร้างคุณลักษณะของคนให้เป็นผู้เรียนรู้ครับเหมือนกับมาตรฐานการศึกษาของชาติบอกเลยเพราะเราอยากให้เขาเป็นผู้เรียนรู้เมื่อไหร่ที่เขามีเป็นผู้เรียนรู้ปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะสามารถเข้าไปถึงสกิลทั้งหมดที่มันมีอยู่ทั้งในประเทศไทยและในโลกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นความท้าทายที่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ท่านคิดที่ท่านถามในเรื่องของกฎหมายนะครับว่ามันอาจจะเป็นต้องกฎเปลี่ยนไหมนะครับในผมมองในมิติของกฎหมายถามว่าเปลี่ยนได้ก็อาจจะเป็นเรื่องดีครับแต่ในความเป็นจริงนะครับในการปฏิบัติเนี่ยความคิดส่วนตัวเองนะครับอันนี้คือความคิดส่วนตัวเองมองว่ากฎหมายนะครับมันก็อาจจะเป็นเครื่องมือหนึ่งแต่สิ่งที่พวกเราในฐานะผู้ปฏิบัติต่างหากเราสามารถทำแล้วก็ทำทันทีเลยเนี่ยนะครับเราก็จะทำให้กระบวนการเหล่านั้นเนี่ยเกิดนะครับเกิดภาพใหญ่ที่ประเทศของเราต้องการแล้วก็อาจจะตอบโจทย์ในมิติที่ OECD ให้ข้อเสนอแนะด้วยดังนั้นสุดท้ายแล้วภาพใหญ่ที่อยากจะนำเรียนว่าคงต้องมองเป็นระบบนิเวศนะครับที่จะทำให้
ทุกภาคส่วนที่เป็นอีโคซิสเต็มเนี่ยร่วมกันทำงานนะครับอาจจะตอบคำถามมากกว่าสิ่งที่ท่านถามอันหนึ่งก็คือว่าพอมันเป็นระบบนิเวศแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องการเจ้าภาพเนาะประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าจากที่สภาศึกษาเนี่ยนะครับเอาเรื่องเดียวที่เรื่องของข้อมูลเนี่ยประเทศไทยมีทุกหน่วยงานที่ทำและมีหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นมามากมายนะครับที่ทำในเรื่องเดียวกันแต่การที่จะมาบูรณาการทำงานร่วมกันเป็นเรื่องยากที่สุดเป็นความท้าทายที่สุดของประเทศไทยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจจะเป็นข้อเสนอในเชิงนโยบายว่าความเป็นเอกภาพครับทำอย่างไรที่จะให้ทุกหน่วยงานที่ทำงานนี่แหละหันหน้ามาคุยกันแล้วก็นำไปสู่การขับเคลื่อนการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับให้เกิดความเข้มแข็งแล้วก็ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศต่อไปครับขอบคุณมากครับขอบคุณท่านดร.นิตินาชิตเป็นอย่างสูงนะครับยังมีเซสชั่นที่เป็นคำถามให้ท่านด้วยนะครับช่วยเตรียมคำถามให้ท่านด้วยนะครับคิดว่าหลายท่านคงมีความสนใจที่จะถามท่านดร.นิตินาชิตโดยเฉพาะเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องเครดิตแบงก์ซิสเต็มซึ่งผมฟังท่านแล้วก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับเรื่องเครดิตแบงก์นะครับท่านอาจจะมีคำถามนะครับลำดับต่อไปนะครับผมจะขออนุญาตไปที่ท่านสิทธิชัยนะครับท่านผู้แทนกระทรวงแรงงานซึ่งได้รับเกียรติจากท่าน3คำถามเหมือนกันนะครับในเรื่องแรกเนี่ยในเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะครับมาพูดถึงเรามีกองทุนความเสมอภาคนะครับซึ่งทาง OECD เขาว่าเราต้องสร้างความเข้มแข็งเรื่องนี้นะครับในบทบาทของกระทรวงแรงงานเนี่ยท่านมีบทบาทมีหน้าที่ในการที่จะสร้างความเสมอภาคให้กับกำลังคนแรงงานเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับนั่นประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2นะครับก็เป็นเรื่องของมันมีข้อเสนอว่าเราจะต้องทำงานกับกลุ่มที่อยู่นอกระบบนะครับทำงานกับชุมชนหน่วยงานที่จะจัดการศึกษานอกระบบอย่างเงี้ยนะครับกระทรวงแรงงานมีโครงการมีกิจกรรมหรือว่ามีแนวทางยังไงครับที่จะร่วมกับชุมชนที่อยู่นอกระบบสกร.หรือว่าหน่วยงานชุมชนในการที่จะทำให้ผู้ที่อยู่นอกสถานประกอบการครับเกษตรกรนะครับประมงต่างๆเนี่ยได้เข้ามาสู่ระบบการศึกษานี่เป็นเรื่องของการนำคนกลับเข้ามาสู่ในกระบวนการการศึกษานะครับเรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลเนี่ยนะครับมีข้อเสนอในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งของทั้งรัฐเอกชนนะครับจะทำให้เราสามารถตอบโจทย์ประเทศได้ถ้าเรามีข้อมูลด้านทักษะที่ชัดเจนว่าประเทศต้องการทักษะใดนะครับอันใดบ้างที่เราจำเป็นต้องมีอย่างเงี้ยนะครับท่านคิดว่าข้อจำกัดในเรื่องนี้เรายังมีอยู่หรือเปล่าหรือว่าเรามีความชัดเจนแล้วว่าประเทศไทยมีทักษะที่มีรายละเอียดจำเป็นแล้วเพียงแต่ยังไม่ได้นำไปปฏิบัติหรือยังไงนะครับเรียนเชิญท่านสิทธิชัยครับครับก็ต้องขอบพระคุณท่านวิทยากรนะครับแล้วก็วิทยากรที่ร่วมด้วยนะครับทาง OECD ด้วยนะครับจริงๆแล้วขอย้อนก่อนว่าคือข้อเสนอทางของ OECD ในวัตถุประสงค์ของท่านเนี่ยคือเพื่อร่วมกันพัฒนาศักยภาพคนนะครับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำนะครับสร้างความเสมอภาคเท่าเทียมนะครับเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับไม่ใช่เฉพาะพัฒนาเฉพาะวัตถุพัฒนาสิ่งแวดล้อมอะไรที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับคือคนนะครับเน้นอีกครั้งนะครับการพัฒนาคนที่คุ้มค่าที่สุดก็คือเรื่องของการพัฒนาคนนะครับการลงทุนแต่เป็นการลงทุนที่ขาดทุนที่สุดของรัฐบาลของทุกประเทศในโลกผมจะบอกได้เลยนะครับในฐานะที่อยู่กระทรวงแรงงานนะครับก่อนอื่นนะครับที่จะขอดูไปสไลด์เร็วๆนะครับ MID ออกมาฝากจริงๆเอาไม่คุยเยอะนะครับแต่ว่าไอ้นี่เป็นข้อมูลIMD นะครับที่เมื่อมีการแข่งขันโลกเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนนะฮะทุกอย่างท่านจะเห็นนะครับเมื่อเปรียบเทียบวิวัฒนาการของเราเนี่ยคือเราเวลาทำเสร็จแล้วเราต้องทำอยู่ข้อมูลครับเพราะฉะนั้นข้อมูลพวกนี้เราจะต้องไปเทียบเคียงกับนานาชาตินะครับเพราะฉะนั้นครับผมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลพวกนี้ท่านจะเห็นว่าข้อมูลต่างๆไม่ได้เขียวขึ้นเลยนะครับส่วนใหญ่แดงเถือกเลยครับโดยเฉพาะข้อมูลพัฒนาคนนะครับเรื่องโครงสร้างเรื่องข้อที่3ในเรื่องประสิทธิภาพอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือข้อมูลคร่าวๆนะครับซึ่งประเทศไทยเวลาเราทำเนี่ยเราแยกกันหมดเลยกระทรวงศึกษากระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษาก็รู้สึกว่าเจ้าที่ผมเคยไปประชุมด้วยเนี่ยน่าจะเป็น89หน่วยงานเอกเทศนะครับก็คือเขาท่านจะมีเบสเสร็จในอำนาจในตัวเองเท่ากันหมดเลยนะครับก็จะมี
ความเหลื่อมล้ำตรงนี้นิดนึงก่อนนะเรื่องการบริหารจัดการนะครับเพราะฉะนั้นพอท่านเข้าใจอย่างนี้แล้วท่านจะเริ่มว่าเราปัญหามันอยู่ตรงไหนตัวนี้นะครับนี่คือข้อมูลที่มีอยู่ที่กระทรวงแรงงานมีอยู่นะครับตอนนี้เป็นข้อมูลจริงๆแล้วนะกำลังแรงงานประเทศไทยเนี่ยตอนนี้66ล้านคนนะครับไม่บวกแรงงานต่างด้าวเมื่อกี้แอบถามน้องก็ว่าที่ขึ้นทะเบียนนี่5ล้านเศษนะครับแต่ยังไม่ขึ้นทะเบียนนี่ยังไม่ทราบขอเก็บไว้ก่อนนะครับตอนนี้กลับไปก็เหตุการณ์ความไม่สงบมันก็มีอะไรกระทบเยอะแยะมากมายนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะต้องปรับตัวถามว่าทำไมผมถึงปูข้อนี้ก่อนเพราะว่าอย่างที่ท่านดร.พูดนะครับท่าน5ปีปรับครั้งนะครับหลักสูตรลองถามมุมโน้นกระทรวงแรงงานเราปรับทุกชั่วโมงทุกนาทีที่เรานั่งอยู่ที่นี่นะครับจะมีการเข้าออกของเลิกจ้างรับเข้าสมัครคนทุกนาทีทุกวินาทีนะครับจะมีการเข้าออกของสถานประกอบการนะครับเพราะฉะนั้นมันเร็วจนกระทั่งเราตามไม่ทันนะครับกระทรวงศึกษาหน่วยงานภาครัฐตอนนี้เขาพยายามทำมากเยอะนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วยังมีข้อมูลเรื่องผู้สูงอายุ14ล้านคนท่านลองคิดดูนะผู้สูงอายุแล้วผู้สูงอายุที่ทำงานได้แค่ไม่กี่ล้านคนแล้วผู้สูงอายุที่เจ็บป่วยอีกทั้งเท่าไหร่1คนต้องรับกี่คนนี่คือกระทรวงแรงงานนะครับผมยังมองย้อนที่ผมเห็นด้วยทั้งหมดแต่เดี๋ยวผมก็จะมีประเด็นเพิ่มเติมนะครับพอดีว่าเคยทำกับ OECD เรื่องของgender นะครับเรื่องความเหลื่อมล้ำบทบาทชายหญิงนะครับเรื่องกับพม.นะครับก่อนหน้านี้เมื่อปีที่ผ่านมาชื่อก็เลยปรากฏอยู่ในทำเนียบวิทยากรเลยต้องมาวันนี้นะครับนี่คือข้อมูลหลักๆนะเพราะฉะนั้นพอเราเห็นข้อมูลเราจะเริ่มรู้แล้วว่ามีคนพิการอีกต่างหากนะครับเกือบ3ล้านคนที่เราต้องดูแลเขาซึ่งคนพิการเหล่านี้เราจะให้อาชีพอะไรกับเขานะครับพอเบสเสร็จนะครับนี่ยุทธศาสตร์ชาตินะครับที่6ข้อนะครับเบสเสร็จโน่นนี่นั่นนะครับตอนนี้เนี่ยเวลารัฐบาลจะคุยจะพูดเนาะ1ดิจิตอลเทคโนโลยีสารสนเทศไปโน่นเลยครับดาวอังคารเลยครับตอนนี้แต่ท่านอย่าลืมนะครับ GDP กับ GDP เนี่ยขับเคลื่อนในเศรษฐกิจก็จริงแต่ครับปัญหาของเราเนี่ยแรงงานในระบบเนี่ยเหมือนที่ท่านเห็นนะครับกำลังแรงงานเนี่ยเกือบ40ล้านคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมทั้งมาตรา33 39 40เนี่ย20กว่าล้านคนแล้วยังมีแรงงานนอกระบบที่เป็นคนแก่คนพิการนี่ยังไม่นับนักโทษผู้ต้องขังนะครับสตรีผู้พิการหรือผู้ด้อยโอกาสเด็กชายขอบที่ยังไม่พิสูจน์สัญชาตินะครับที่ยังมีอีกหลายล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ในบทของ OECD ยังไม่กล่าวถึงนะครับแต่กระทรวงแรงงานเนี่ยเรารับทุกเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยอาจจะต้องเติมไว้ให้ท่านนิดเนี่ยนี่คือทุกตัวนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องการพัฒนาคนนะครับทีนี้ย้อนมาถึงคำถามครับคราวนี้เริ่มเข้าประเด็นก็คือประเด็นของคำถามที่บอกว่าสิ่งที่ความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่ท่านลองดูเลยครับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับต้นน้ำก็คือเริ่มตั้งแต่กระทรวงศึกษานะครับถ้าบทความทางวิชาการกลางน้ำก็คือต้นน้ำก็คือตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมเลยครับหรือจนกระทั่งจบปริญญาตรีในนอกระบบ in-house training หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับกลางน้ำระบบการพัฒนาทุกกระทรวงมีหมดครับแต่ผมว่ากระทรวงแรงงานน่าจะเยอะสุดนะครับเพราะจริงแล้วเรามีเยอะมากนะครับกำลังแรงงานในเฉพาะของกรมพัฒน์ในปีละประมาณ5ล้านคนต่อปีนะครับทั้งทำเองและไม่ทำเองนะครับแล้วยังมีฐานประกันสังคมอีกนะครับตอนนี้ที่เราทำอยู่เพราะฉะนั้นปลายน้ำคืออะไรครับเรียนมาชั่วชีวิตเพื่ออะไรมีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงดูแลรักษาตัวเองได้ไม่เจ็บป่วยนะกระทรวงแรงงานก็มีประกันสังคมไม่มีข้อร้องเรียนได้ค่าจ้างที่เป็นธรรมนะครับทำงานอย่างมีความสุขก็คือ Happy Workplace ตามหลักของสากลอันนี้คือ ILO กำหนดไว้นะครับนี่คือหลักสากลของทั่วโลกใช้เหมือนกันหมดนะครับย้อนกลับมาประเด็นแรกครับนี่ที่บอกว่าที่ลดความเหลื่อมล้ำตอนนี้กระทรวงแรงงานเองนี่สนับสนุนอยู่นะครับในเรื่องของครูแนะแนวก็มีกรมการจัดหางานนะครับที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือเติมความรู้ให้กับครูแนะแนวตั้งงบประมาณสนับสนุนแต่ในต้นน้ำเนี่ยคงจะต้องยกให้กระทรวงศึกษาเป็นพระเอกนะครับกระทรวงแรงงานเนี่ยคงซัพพอร์ตสนับสนุนพอโตมาอีกนิดก็จะมีเรื่องอาชีวะนะครับก็จะมีทวิภาคีสหกิจศึกษาทวิภาคีปวชปสนะครับin-house training สิทธิประโยชน์ก็มาเคลมภาษีพรบส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับสหกิจ
ก็เหมือนกันนะครับก็จะมารับรองหลักสูตรรับรองค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งเราทำกันอยู่แล้วนะครับตอนนี้แต่อาจจะต้องทำให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้เด็กที่เรียนอยู่แล้วนะครับก่อนจบก็มีการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับแล้วก็สร้างครูฝึกในโรงงานที่เราทำร่วมกันนะครับที่หลายๆตัวแต่ยังมีเด็กที่ด้อยโอกาสนะครับที่เราทำกับขอเพิ่มเติมของ OECD ซึ่งผมอ่านด้วยแล้วยังไม่มีบทตัวนี้นะครับลดความเหลื่อมล้ำยังมีเด็กเยาวชนที่อยู่ในสถานพินิจนะครับเป็นจำนวนหลายแสนคนเลยครับอยู่ในเรือนจำนะครับหรืออยู่ในชุมชนแออัดหรืออยู่ในชุมชนย่านอีกเยอะแยะมากเลยจำนวนหลักล้านหลายล้านคนนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องโอกาสต่อไปอาจจะต้องเพิ่มตัวนี้ไปนะครับเพราะกำลังแรงงานเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวทดแทนเข้ามาสู่กำลังแรงงานได้นะครับตอนนี้สิ่งที่เรามีก็คือกระทรวงแรงงานมีก็จะมีจัดหางานแนวอาชีพถ้าเข้าสู่อาชีพประกอบอาชีพอิสระก็จะมีกองแรงงานผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับแรงงานนอกระบบของสป.สำนักงานปลัดนะครับถ้าออกมาแล้วไม่มีทักษะก็เข้าสู่กระบวนการพัฒนาฝีมือแรงงานพัฒนาฝีมือแรงงานเสร็จก็ส่งให้กรมการจัดหางานบรรจุงานนะครับในแนวอาชีพนะครับจะในและนอกประเทศก็ว่ากันไปสวัสดิการไปดูเรื่องการจ้างงานนะครับประกันสังคมไปดูเรื่องคุณภาพชีวิตนะครับมันจะไปเป็น Happy Workplace มันจะเป็นตามแนวทางของ ILO ที่เขาวางเอาไว้การทำงานอย่างยั่งยืนนะครับก็สอดคล้องกับแนวคิดของ OECD นะครับตัวนี้อันที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องที่หนึ่งขอให้กระทรวงศึกษาในทั้ง2ช่วงเนี่ยเป็นพระเอกเราขอเป็นผู้สนับสนุนก็แล้วกันนะครับส่วนภารกิจตัวนี้ข้ามไปก็แล้วกันนะครับนี่คือกระทรวงแรงงานที่เราทำอยู่นะครับทีนี้อันนี้คือเป้าหมายที่เราทำอยู่แต่ละปีนะครับก็จะมีที่เกี่ยวข้องก็จะมีเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องกลุ่มแรงงานที่บอกว่าประเด็นที่2คือเรื่องพรบเนี่ยเราที่ทำเองอย่างนะครับกระทรวงแรงงานถ้าเกิดผ่านกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองเราทำประมาณปีละ5 ล้านคนนะครับต่อปีแบ่งออกเป็นที่เราทำเองประมาณ1 ล้านคนแล้วก็ผ่านกลไกสิทธิประโยชน์ภาษีเนี่ยเขาเรียกพรบส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานอีก4 ล้านกว่าคนแต่เป้าหมายจริงๆเนี่ยเราทำได้5 ล้านกว่าคนปีหนึ่งเซซะว่า5 ล้านคนทุกปีนะฮะงบประมาณเนี่ยให้นายจ้างทำเองถามว่าทำไมถึงให้นายจ้างทำเองเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเคยตอบโจทย์ว่าราชการทำเสร็จแล้วไม่ตอบสนองโจทย์ของการจ้างงานเราเลยใช้ตลาดนำการฝึกอบรมนำการพัฒนาเพราะฉะนั้นหลักสูตรฝึกอบรมนายจ้างจะเป็นคนออกแบบนะครับcompetency ต่างๆในสมรรถนะไม่ว่าจะเป็นความรู้ทักษะทัศนคติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมาคุยกับเราแล้วก็นายจ้างก็ทำเสร็จแล้วก็ไปผ่านกลไกสิทธิประโยชน์ทางภาษีอันนี้คือตอบโจทย์ 100% นะครับก็จะเป็นวนไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่ไปมาส่วนเรื่องของกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มแรงงานนอกระบบก็จะมีกลไกฝึกอาชีพนะฮะสำหรับชาวบ้านนะครับก็จะมีโครงการที่ดังๆอยู่ถ้าท่านได้ยินก็จิกเวิร์กเกอร์นะของกระทรวงแรงงานเนี่ยฝึกอบรมเสร็จแล้วแจกเครื่องมือในการประกอบอาชีพนี่ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งการฝึกทักษะสำหรับผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุเกิน60 ปีแต่ยังสามารถทำงานได้เราก็เอาผู้สูงอายุเหล่านี้มาเป็นวิทยากรบ้างมาถ่ายทอดองค์ความรู้หรือทำงานอื่นๆที่ผู้สูงอายุสามารถทำงานได้นะครับสามารถทดแทนกำลังแรงงานที่ขาดหายไปนะครับหรือผู้พิการต่างๆนะครับตรงนี้ก็ทดแทนตามกฎหมายของการจ้างงาน1 ต่อ 100 คนนะครับจริงๆตัวนี้ยังมีดีเทลรายละเอียดนะครับตัวนี้คือตัวอย่างนะครับที่เราบอกว่าเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีมาครับเราก็ร่วมกับกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒน์นะเราร่วมกับสมาคมพัฒนาดิจิทัลนะครับที่สมาคมซอฟต์แวร์ไทยโทษมูลนิธิซอฟต์แวร์ไทยนะครับแล้วก็มูลนิธิเนี่ยทำหลักสูตรง่ายๆนะครับตอนนี้เหมือนกับการแนะแนวเพื่อเทสบอกว่า1 ชั่วโมงเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ตอนนี้สามารถQR Code สามารถเรียนรู้ได้นะครับถ้าเกิดสนใจก็สู่กระบวนการฝึกปกติตัวนี้ก็มีข้อมูลอยู่สุดท้ายสุดนะครับเวลามันรวบรัดนะครับตัวนี้เชิงนโยบายนี่คือกับการขับเคลื่อนทิศทางการขับเคลื่อนของกระทรวงแรงงานในปี69หรือ next step ในอนาคตนะครับมีคำถามว่าใครจะเป็นเจ้าภาพ
ผมรับราชการมา28 ปีตั้งแต่วันแรกเนี่ยก็จะเจอคำถามนี้เหมือนที่ท่านชัยพฤกษ์บอกนะครับไม่มีใครแล้วก็เป็นเจ้าทุกคนเป็นเจ้าภาพเพราะทุกคนเป็นเจ้าของประเทศเรื่องของวิชาชีพเรื่องของข้อมูลฐานข้อมูลนะครับกระทรวงแรงงานมีสมัยท่านรัฐมนตรีอดุลแสงสิงแก้วนะครับเราตั้งฐานข้อมูลแรงงานแห่งชาตินะครับวิธีแนวคิดก็คือเชื่อมโยงข้อมูลประกันสังคมเชื่อมโยงทะเบียนราษฎร์เชื่อมโยงกับข้อมูลกระทรวงศึกษาเชื่อมโยงการจ้างงานนะครับผมว่าน่าจะเป็นข้อมูลการจ้างงานที่น่าจะใหญ่ที่สุดนะครับตอนนี้แต่ว่ามันสามารถลิงก์ข้อมูลได้แต่ในอนาคตอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ที่บอกนี่คือกระทรวงแรงงานไม่ได้เป็นเจ้าภาพผมเคยเสนอให้สภาพัฒน์เนี่ยเมื่อ2 ปีที่แล้วตอนที่เป็นผอ.กองแผนเนี่ยตอนนั้นเราเวทีนานาชาติเหมือนกันครับต้องผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติครับเจ้าภาพคือรัฐบาลเพราะอะไรครับเพราะเมื่อรัฐบาลเปลี่ยนนโยบายจะไม่เปลี่ยนถ้าเป็นเหมือนยุทธศาสตร์20 ปีมันยังคงอยู่ส่วนเรื่องกระทรวงศึกษาก็ว่ากันไปนะครับต้นน้ำกลางน้ำเราช่วยกันอยู่แล้วปลายทางนายจ้างว่าไงใช้ตลาดนำการฝึกกระทรวงแรงงานจะเป็นเหมือน Marketplace เป็นสื่อกลางนะครับเป็นสื่อกลางในการเชื่อมนะครับระหว่างผู้มีกับผู้ไม่มีนะครับเหมือน7-11นะพูดง่ายๆนะมีทุกอย่างเรื่องพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานเราจะไม่ชี้นำตลาดแต่จะให้นายจ้างเป็นคนชี้นำแต่จะสร้างความยั่งยืนนั้นก็คือ Happy Workplace เนี่ย1ก็คือต้องมีอาชีพมีทักษะในการประกอบอาชีพมีความสุขในการทำงานสุขภาพดีมีค่าตอบแทนที่เหมาะสมนะครับตรงนี้จะเกิดความยั่งยืนในการพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วก็เพิ่มงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเข้าไปมันก็จะครอบคลุมตามวัตถุประสงค์ของ OECD ครับขอบคุณครับขอบพระคุณท่านสิทธิชัยเป็นอย่างสูงครับนะครับนับว่าท่านได้ก้าวไปจนถึงผู้ต้องขังอะไรต่างๆที่ยังไม่ได้มีอยู่ในตัวรายงานตรงนี้นะครับนับว่าเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญนะครับในลำดับต่อไปนี้ผมอยากจะขอความอนุเคราะห์นะครับทุกท่านได้สรุปแนวทางนโยบายนะครับกับในเรื่องดังกล่าวนะครับตลอดจนท่านมีข้อเสนอแนะต่อ OECD ยังไงที่เราจะพัฒนาโปรแกรมร่วมกันต่อไปที่จะเป็นประโยชน์กับเรื่องของทักษะของประเทศไทยนะครับเรียนเชิญท่านดร.ชัยพฤกษ์ก่อนครับคงไม่เชิงสรุปนะครับแต่อยากจะที่จริงคุยกับพวกเราที่อยู่แถวนี้ผมก็เป็นผอ.แผนมานานมากแล้วเวลามีรัฐบาลรัฐมนตรีใหม่มาผู้บริหารใหม่มาเราก็จะคุยภายในว่าเรื่องนี้เราบอกเรามีแล้วนะเรื่องนี้เราทำแล้วนะเรื่องนี้ไม่มีอะไรแค่มาแล้วเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ไปใส่ตะกร้านั้นอะไรประมาณนี้เขย่าตะกร้ากันเองแต่ผมมองว่าในส่วนของข้อเสนอของ OECD รอบนี้เนี่ยไม่เหมือนกับที่เราคุ้นเคยนะครับเราคงไม่บอกว่าเรื่องนี้มีแล้วเรื่องนี้ทำแล้วอยู่ระหว่างดำเนินการไม่ใช่เพราะว่าผมดูแล้วข้อเสนอทั้ง3 area แล้วก็20 ประเด็นเนี่ยมันได้วิเคราะห์ศึกษาวิเคราะห์มาอย่างดีแล้วก็ดูแล้วมันมีความเหมาะสมมีความเป็นไปได้แล้วที่สำคัญคือเป็นประโยชน์มากแล้วช่วงบ่ายนี้ทราบว่าพวกเราจะได้นั่งสุมหัวกันเป็นกลุ่มเล็กๆได้ลงรายละเอียดในแต่ละประเด็นซึ่งจะลึกซึ้งมากกว่าพวกเรานั่งคุยอยู่ตรงนี้ผมคิดว่าตรงนั้นจะเป็นประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญก็ตามที่แอเรียที่3ที่คุณแอนดรูพูดถึงมันจะต้องทำงานร่วมกันทั้งรัฐบาลหมายถึงทุกหน่วยงานทุกกระทรวงและที่สำคัญต้องทำแบบร่วมมืออย่างที่ท่านนิติพูดถึงนะครับต้องร่วมกับภาคเอกชนให้เอกชนเป็นผู้นำเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วเราก็คงต้องชัดเจนในกลุ่มเป้าหมายนะครับฟังดูแล้วเราก็ให้ความสำคัญกับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสกลุ่มสูงวัยซึ่งผมคนหนึ่งด้วยก็คงได้รับโอกาสนี้นะครับแล้วก็เท่าที่ดูในภาพรวมเนี่ยผมคิดว่างานนี้เป็นงานที่จำเป็นที่ต้องทำเป็นงานที่ยากพอสมควรแต่ก็มีความเป็นไปได้แล้วก็ท้าทายมากก็ยังไงอาจต้องขอร่วมอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบพระคุณครับท่านรับปากกับเราแล้วนะครับว่าท่านจะช่วยเราในการผลักดันไปสู่การปฏิบัติเรียนเชิญท่านดร.นิตินาชิตครับครับขอบคุณมากครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วผลของ OECD เป็นเรื่องที่ดีมากถ้าเราจะนำไปสู่การปฏิบัตินะครับก็คิดว่าจะ
ไม่พูดซ้ำกับที่ท่านเตอร์ชัยพึกษ์พูดเพราะว่าจริงๆท่านได้ให้ข้อมูลที่ดีแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะเพิ่มเติมในมิติของการขับเคลื่อนนะครับเราอยากให้ทุกคนมองที่เป้าหมายของทุนมนุษย์ครับเพราะว่าการจัดการศึกษาปลายทางก็คือว่าเราต้องการให้กลายเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าที่สุดนะครับของประเทศแล้วก็นำพาการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของประเทศไปสู่ความสำเร็จอันนี้คือเป้าหมายดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะให้มองร่วมกันเนี่ยผมอยากให้มองเรื่องของการศึกษากลับด้านครับเราอาจจะพูดในมิติของการศึกษาเพื่อการมีงานทำใช่ไหมฮะแต่ในความคิดของตัวผมเองนะถ้าหากมีแนวคิดที่จะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยไปสู่การขับเคลื่อนเนี่ยผมอยากให้กลับด้านกันก็คือจาก learn to earn เนี่ยให้เป็น earn to learn ครับอยากให้ earn คือการทำงานครับเอาการทำงานเป็นตัวตั้งครับแล้วก็แชร์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับในทุกๆมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ความร่วมมือระบบนิเวศนะครับมันก็จะทำให้การผลิตกำลังคนเนี่ยนะครับตรงกับสิ่งที่ภาคประกอบการอยากได้ประเทศอยากได้นะครับดังนั้นก็ขออนุญาตให้ทุกท่านได้มองในมิติร่วมกันว่าถ้าหากเรากลับด้านจาก learn to earn เนี่ยเป็น earn to learn เนี่ยนะครับมันจะทำให้ประเทศของเราขับเคลื่อนไปได้ดีครับขอบคุณมากครับขอบพระคุณครับเรียนเชิญท่านสุทธิชัยครับครับของผมเองก็สรุปอีกทีนึงนะครับคือการขับเคลื่อนนี้ไม่มีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับต้องเป็นวาระแห่งชาติเหมือนกันการขับเคลื่อนเป็นมีโรดแมพระยะสั้นระยะกลางระยะยาวมีหน่วยงานรับผิดชอบมันถึงจะแก้ไขได้นะครับเหมือนที่เราขับเคลื่อนเรื่องค้ามนุษย์เรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่มีหน่วยงานเจ้าภาพรัฐบาลต้องเป็นเจ้าภาพทุกหน่วยงานต้องร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็คืออาจจะต้องมีการเชื่อมโยงข้อมูลกันนะครับต้องใช้ระบบอาจจะต้องใช้ระบบ AI ในการวิเคราะห์ Data Analytics นะครับวันนี้เรามีข้อมูลเยอะมากเลยทุกคนต่างมีแต่เรียกใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยท่านเชื่อไหมครับแต่ในต่างประเทศในทางกลับกันเขามีข้อมูลถังเดียวครับเป็นข้อมูลรัฐบาลกลางนะฮะ CIA หรือระบบหน่วยงานความมั่นคงเรียกใช้ได้หมดนะฮะมี User Password นะครับระบบ Security ของระบบตามความมั่นคงทางไซเบอร์เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะต้องเริ่มต้นจากจริงๆแล้วเนี่ยวิชาการทางวิชาการก็เริ่มต้นน้ำที่อนุบาลประถมมัธยมผมเคยเสนอข้อแตกต่างก็คือจริงๆมันต้องเริ่มต้นจากครอบครัวครับเด็กมีภูมิต้านทานมีแนวคิดและเริ่มต้นจากครอบครัวมากที่สุดนะท่านจะสังเกตว่าครอบครัวไหนที่มีความอบอุ่นยาเสพติดไม่ได้แตะเลยครับจากงานวิจัยนะที่ผมทำเรื่องยาเสพติดเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องนักโทษเรื่องการกระทำผิดเนี่ยเกือบ 99% ครอบครัวแตกแยกพ่อแม่แยกกันอยู่มัวแต่ทำงานลูกอยู่กับลุงกับป้าให้เล่นมือถือเนี่ยสำคัญนะครับเบสเสร็จเนี่ยอาจจะต้องเริ่มต้นจากครอบครัวเชื่อมโยงข้อมูลมายังต้นน้ำกลางน้ำนะฮะเชื่อมโยงหลักสูตรวิเคราะห์แล้วก็มองอนาคตนะครับหลักสูตรอาจจะต้องมีความยืดหยุ่นนะครับเชื่อมโยงเครดิตแบงก์ฝึกและได้อะไรนะครับคือทำทีเดียวจบเลยครับแล้วมาตรฐานการฝึกเชื่อมโยงการตลาดการจ้างงานใช้ถังเดียวรัฐบาลต้องเป็นเจ้าภาพและทุกคนก็เรียกใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่ต้องการครับผมขอบคุณครับครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเซสชันนี้ก็คงจะจบลงแค่นี้นะครับคิดว่าไม่มีคำถามนะครับเพราะว่าชัดเจนมากนะครับผมก็ชัดเจนมากเช่นกันครับในโอกาสนี้ขอให้ทุกท่านได้ปรบมือแสดงความขอบคุณท่านวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับค่ะต้องขอบพระคุณท่านผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่านเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะคะมาสั่งให้เราพูดเลยนะ All right, once again, thank you so much again to our panelists, our moderator, and of course, thank you for actively listening to the panel discussion. And I think that concludes our morning session. But before we'll have our lunch break, we'll have a few important reminders. So after the lunch break at 1:30, all participants will proceed to the breakout groups you selected during registration by scanning the QR code in your packet.
ลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งโดย Also, ใช้การสแกน you QR can code ask our staff แล้วก็สา outside มารถที่ if จะ you need สอบ assistance ถาม in finding your เจ้า designated หน้าที่ group. ด้านหน้า There are เกี่ยวกับ three เรื่องกลุ่ม breakout groups who will ต่างๆ focus ที่จะเข้า on ร่วม practical จะมีสาม implications, กลุ่มที่เราจะ implementations เน้น rather, ก็คือใน of ส่วน the ที่ OECD's เป็นการเน้นการ recommendations. So we have ปฏิบั group ติ one focuses on กลุ่มหนึ่ง strengthening ก็จะ the skills เน้น of ในเรื่อง youth ของการ initial เสริมสร้าง education, ในเรื่องของ moderated by การ Dr. ทำให้เกิด Sasirat ระบบ from การ the ศึก Office ษา of Education Council. Group two will กลุ่ม focus ที่สองก็ on จะเน้นในส่วน fostering ของ greater การเน้น participation in การ adult ที่จะให้ learning, เกิดการ moderated by มีส่วนร่ว Dr. มมากขึ้น Pantip from the Office of the โดย Permanent Secretary for Education. ที่ And จะ lastly, Group 3, โดย strengthening the ดร. governance ไพลิน of นะ the คะแล้วก็ skills กลุ่มที่ system สามก็จะเป็น moderated by การที่ Dr. จะ Rangsan from the เสริม Office สร้า of ง Vocational Education ความเข้มแข็ง Commission. ให้กับทาง Now, ใน each group ภาครัฐใน will เรื่อง have ของ 1 hour to discuss กา their ร assigned topics. ทำตัวทักษะ After the discussion, หลัง there จาก will การที่ be มีการ a พูดคุยกัน 10-minute ก็จะ coffee มี break. พัก The เบรก10 นา chairperson ที of each group will then สำหรับ present once we คน convene ที่จะ here ดำเนิน after an การ hour ในกลุ่มก็ and จะ an hour and 10 minutes, we จะ will มี convene การ here again. ทำ And then the chairperson หลั of งจากนั้น each อีก group ประมาณ will 1 present ชั่วโมง their 10 นาที group's ก็เราจะกลับมา key ที่ห้องนี้ takeaways and แล้วก็จะมี propose การ next นำเสน steps. อในเรื่องของ So that สิ่ง means ที่เราเรียน that รู้ที่สา so มารถเอาไป we're ใช้ได้ now it's ตอนนี้ 12 เวลา 25. So we will เที่ยง see you again 25เราจะ at พบกันอีกที 2:40 ใน here เวลา back in the hall to have the presentation for each 2 group's บ่าย2โมง key 40 takeaways and also your proposed สำหรับ steps. ที่จะได้มารับฟัง และภายหลังจากการรับประทานอาหารกลางวันแล้วนะคะ ในช่วงของเซสชันที่ 3 แต่ละกลุ่มจะมีเวลาในการ